chimh ngai lomi kan ti hnga maw khatete kha kan um hna tikah zaangfahnak tein Pathian hmaizahnak le ṭihzah upatnak he kan caan hmang hna u sih ti kha Bawi Khrih min in sawm kan duhmi hna a si. Zan zongah zan tlai deuh tiang kha luhchuah le tikhan ṭhutdir a si tikah kan duhning khan kan caan kha kan hmang kho lo. Zan i tuan deuh te i Pathian bia kan ngaih dih hnu i kan caan hman dih hnu ah khan i din i zingka thlacam kha kan caah a sunglawi deuhmi a si. Pakhat te kan hnulei zongah thawngṭha ka chimmi nithum zan kan i pumhnak ah ka hun chimmi cu Mathai a ngan 22 chungah kan hmuhmi cu siangpahrang pa nih rawl danghnak puai a tuah. Cu rawl danghnak puai ah cun an a sawm hna i cu ahcun voikhat a sawm, zei ah an rel lo, voihnihnak a sawm hna, a sawm hna, sa a thah dih, caw le zeizong vialte kha tlamtling tein a chiah dih. Sihmanhsehlaw a sawm hna i hohmanh i zeihmanh an rel lo, lo ah an kaltak, dawr ah an kaltak, an rian kha kan i manh lo an ti. A voi thumnak cu mi zei paoh kha a sawm cang hna. Aa manh lomi pawl kha a sawm ti hna lo i sifak, mizaw, kezeng, mitcaw pawl kha a sawm hna i zanriah dumnak ah a ratpi hna. Cu ahcun minung pakhat te kha cu rawl danghnak ah cun rawl danghnak puai ah khan thilthuam te kha an i hruk cio. Cucu cu thilthuam cu siangpahrang pa nih a tuahmi zanriah upat hmaizahnak te he cu thilthuam cu an i hruk i pakhat pa kha cu thilthuam hruk loin a ra ai. Siangpahrang pa nih a rat hnawh tikah ziah ka kawi hitihin na rat tiah a ti. A thilthuam le a umtuning kha siangpahrang pa nih a hun zoh tikah khan a thin a hung. Upat hmaizahnak a ngeih lo tikah siangpahrang pa nih a kut le a ke ṭem u law leng ah va chuah u, cu leng ah cun a hacang va rial seh a ti. Hika hmun cu Pathian bia kan ngaihnak hmun a si. Kan thilthuam kan i hruk hnga dingmi hi Pathian thilthuam, timhtuahnak thlacamnak thilthuam kan i hruk awk a si. Cu chungah upat hmaizahnak ngei loin kan ṭhut kan dir sual a si ahcun kan cung Pathian siangpahrang pa nih zeitindah a kan ti lai? Nihin ah cucu upat hmaizahnak a ngei lomi cu siangpahrang pa nih a kut a ke ṭem i leng ah chuah i aa cang aa rialmi a si. Ahohmanh zeiti loin Pathian hmai ah kan kunnak le kan thangṭhatnak hmunhma a si tikah nangmah serem keimah serem tein um a ngah ti lo, um a ngah ti lo. Pathian thilthuam kha rawl danghnak puai i a rami nih cun rawl danghnak puai i thilthuam upat hmaizahnak kha nan ngei lai ti kha siangpahrang pa nih a chimmi a si. Mathai 22 chungah kan hmuhmi a si. Cucaah hika ah tuzan in thaizan in kan caan hmannak ah khan hika i Pathian bia kan chim kan i hawikomhnak kan tuahmi vialte kha upat hmaizahnak te he caan hmang u sih. Pathian a thinhunter hlah u sih. Pathian a ngaihchiatter hlah u sih. Kan siate ngaihchiatter hlah u sih. Hruaitu upa ngaihchiatter hlah u sih. Nawl ngai tein hika ah a um a ṭhumi kan si nakhnga ca te kha Bawi Khrih min in sawm kan duhmi hna a si. Cathiang ka hun rel lai i thla ka hun cam lai. Hebru a ngan pahra caang 20 le caang hnihnak. Cucaah cun lungthin tak le zumhnak fek he Pathian cu naih u sih. Sual aa phuhrungmi kan lungthin le kan pum kha ti thiang in i thianh u sih law amah cu naih u sih. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam lai. Hallelujah! Lianngannak in a khatmi kan bia kan Pathian, na dawtnak cungah kan i lawm. Bawipa, tuzing caan zongah ngandam lunglawm tein na kan phakter i na bia cawng kho dingin, nangmah thangṭhat kho dingin hi hmun thiang ah nangmah nih lam na kan hruai caah na cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Atu ah Bawipa Pathian hla thiang in nangmah thangṭhatnak caan kan ngei cang lai. Hika ah kan hruaitu kan fale kan naule Bawipa Pathian a tumtu an dihlak an thiamnak an fimnak an hmurka an nunnak vialte nangmah nih hmang hram ko. Nihin ah Bawipa hika hmun a phanmi vialte ngakchia bik in upa bik tiang thinlung sersiam in timhtuahnak nganpi he Bawipa na bia cu na hla cu tihal rawl ṭam in kan ṭam i Bawipa Pathian a dihlak in kan nunnak sersiamnak ding caah kan hman khawh nakhnga nangmah tu nih kan sersiam lam kan hruai hram ko sawh. A bikin Bawipa na fapa zong a dir ṭhan lai. Cu hlan ah Bawipa nangmah nih thluachuahnak na pek i a hmurka na hman i Khrihfabu kip ram kip a ummi zumtu na fale vialte hna kan nun ṭhanghnak ding caah na hmanmi thluachuahnak na pekmi a si. Kannih zong Bawipa amah hmangin Bawipa timhtuahnak nganpi he caan kan hmang cuahmah i kan hmang rih lai. Bawipa Pathian nihin zong a hmurka thinlung a nunnak vialte nangmah nih hmang hram ko. Na fale hika mah a phanmi vialte hna Bawipa kan nun kan i thlen khawh nakhnga kan kaltak khawh lomi vialte zong nangmah ṭhawnnak thawngin Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin a kaltak khomi nun nuam le duhnung in Bawipa kan ngeihmi kan nunmi caan chung cu caan a hmang khomi na fale kan siter hram ko. Bawipa cuticun tuchun caan ah kan dih kan dongh tiang chun ni tlak kan caan hmannak nangmah min in kan i hawikomhnak bia kan i ruah laimi Bawipa Pathian na thawngṭha kan ngaih laimi hla thiang kan sak laimi thla kan cam laimi kan tuahsermi vialte kha Bawipa nangmah min sunpar lianngannak ca ser hram ko seh. Kan nunnak kan caan kan sining vialte na kut cung chanh ṭhan buin khamhtu Jesuh min thla kan cun thangṭhatnak in hla thiang in Pathian kan thangṭhatnak caan si lai. Caan ṭha, caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu kan biakmi Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Zan zamuihnak chungin kan nunnak nih mithi bantuk in aa hngilh ko lio ah damnak he tuzing ni khua caan ṭha thar a kan thawhtertu, a kan hmantertu Bawipa si caah Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. I kan zate pi in atu caan cu Pathian thangṭhat dingin a dir khomi kan ṭhutnak hmun in rak dir hna usih law lunglawm thanuam thatho tein Bawipa thangṭhat ṭi ding in kan sawm hna. Pakhat te thangṭhatnak kan hin thok hlan te te Pathian thangṭhatnak hlasak kan hin thok hlan te ah ni zan chun ni tlak chung kan ṭhutnak ah kan ceiciar tuk sual lai zaangfahnak tein a kut thlir ko mi kan kut kan hun thlir kho ta. Hello, a hmasa bik ah miphun vialte hna Bawipa Pathian thangṭhat tuah timi hlan Pathian thangṭhatnak hla kan rak ngei hna lai i zalong tein Pathian sunparnak peknak ding caah hallelujah zong zalong tein Pathian thangṭhatnak a pe khomi paoh zalong tein Pathian thangṭhat ṭi dingin kan in sawm hna. Hallelujah. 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 Ah, hallelujah. Miphun vialte hna, vialte hna, Bawipa Pathian thangṭhat tuah u, aw mi vialte hna, a fakpi in thangṭhat tuah u. A kan dawtnak sung bik cu a lian in a ngan ko. Jesuh zumhtlak a sinak cu zungzal a hmun. Miphun vialte hna, miphun vialte hna, Bawipa Pathian thangṭhat tuah u, aw mi vialte. Pahnihnak ah ka siangpahrang timi hla in Pathian thangṭhatnak kan rak peh hna lai. Khuaruahhar Pathian, fimchimtu Pathian, Zungzal kan sin ummi Pathian. Zungzal kan sin ummi Pathian. Kan tlaunak hmun in kirpi ṭhan dingah. Kan tlaunak hmun in kirpi ṭhan dingah. Bawi ṭhutdan kaltaktu kan Pathian. Bawi ṭhutdan kaltaktu Pathian. Ka aiawh dingah lei sinak na lak, ka nun hrawm dingah nauta bik na thim zeitluk a ngan na dawtnak ka Bawi Jesuh. Thangṭhat ka thlarau dong thiam lo hallelujah. Na siangpahrang lei khamtu Bawi cu. Thihnak a tei i. Thihnak a tei na cung i na chuahtu zungzal in zungzal kan thangṭhat lai. Ruahchannak Pathian. Ruahchannak Pathian. Remdaihnak Pathian. Remdaihnak Pathian. Velngeihnak he khatmi Pathian. Velngeihnak he khatmi Pathian. Na sunparnak kan i hrawm khawh nakhnga. Na sunparnak kha i hrawm khawh nakhnga, nunnak pe siangtu kan Pathian. Ka luatnak ding caah. Ka luatnak ding caah thir cikcin na thi, thiam ka conak ah na thisen na thlet zeitluk. chiami thlen duhmi tampi kan ngei. I kan minung sinak kan ti caan tampi thlen ding zong kan i zuam lengmang. Sinain caan tampi cu kan tei kho tawn lo, kan sung ṭhan lengmang theu tawn. Tuni caan ah kan thinlung dihlak tein, kan sining tein, Pathian hmaiah zeihmanh pehtlunnak ngei lo tein kan nunnak dihlak tein kan sual i ṭhial Bawipa sin panh hna usih law kan nun ah Bawipa hi kan nunnak ah hi a ṭha lomi ka nunphung kaltak ka duhmi hi Bawipa tei khawhnak rak pe law thlen khawhnak zong rak pe in Thlarau Thianghlim bawmh hal buin ka sining tein timi hla Pathian thangṭhat dingin kan sawm hna. Jesuh ka zeizong Jesuh ka zeizong ka zeizong ka zeizong Jesuh nangmah si Jesuh ka zeizong ka zeizong ka zeizong nangmah si Jesuh nang cu Jesuh nang cu. khua kan khan i nihin a rak i khat tawn lo. I thla kan cam, thla kan cam i caan tampi ah kan Pathian nih kan thlacamnak kan leh timi thawng kan rak i ruahmi kan thlacamnak tling ti kan rak i ruah tawn caan tampi cu thlacam a tling rih ruangah maw tiin kan rak i ruah tawn si lo. Pathian sinah lungtak te thla kan camnak kong i lehnak a um dih. Pathian nih kan caah a ṭha rih lo cu a caan zang rih lo cu Bawipa nih a rak tampi tawn lo. Cun kanmah caah hrawktu rak si cu Pathian nih a hlatnak deuh a rak chiah tawn. Tucaan zong kan nunnak a rak rak ṭhan hna si lo. Kanmah nunnak ah hin Bawipa na duhnak Bawipa na lamhruainak in ka herhmi si. Bawipa keimah cu zeihmanh ka si lo. Bawipa nangmah tu nih ka nun lam rak ka hruai. Thiang Thlarau cu Bawipa kan nunnak lam rak pek. Nangmah tu nih ka nunnak rak hruai ko ti pumhnak ngei buin thla sakṭi ding Pathian nih kan sawm hna. ကျွန်တော်ရဲ့နှလုံးသားချင်းစီဆုံးဖြတ်ချက်တွေနဲ့လုံးရဲ့တိုင်းသည်သခင်ရဲ့သဘောနဲ့ချင်းစီအလိုတော်တိုင်းဖြစ်လို့သည် ကျွန်တော်ရဲ့နှလုံးသားဆန္ဒခင်ရဲ့သဘောလိုတဲ့စံချင်တဲ့ရင်သာစွာနေမျိုးပြလိုက်ပါကျွန်တော်ဆန္ဒ Kan sa ṭhan hna lai. ကျွန်တော်ရဲ့နှလုံးသားချင်းစီဆုံးဖြတ်ချက်တွေနဲ့လုံးရဲ့တိုင်းခင်ရဲ့ပေါ်တဲ့ချင်းစီအလိုတော်တိုင်းဖြစ်လို့သည် ကျွန်ရဲ့နှလုံးသားဆန္ဒခင်ရဲ့သဘောလိုနဲ့စံချင်တဲ့ရင်သာစွာဒီမျိုးဖြစ်လိုက်ပါကျွန်တော်ဆန္ဒ ကိုယ်တော်ရှင်ကိုပဲမင်းလိုတယ် ကိုယ်တော်ရှင်ကိုပဲမင်းလိုတယ်ကိုယ်တော်ရှင်ကိုပဲမင်းလိုတယ်ရှင်မန်ချက်တွေတဲ့ညမန်ချက်တွေတဲ့ကိုယ်တော်သာတောင်းတပါတယ် အရာရာတွေထက်ချင်းမျိုးပါ ရာရာတွေထက်ချင်မြောင်းပါမယ်ကိုရောထာဝရပုံကြည့်ပါလေခံစားချက်တွေတဲ့စံနာများစွာတဲ့ကိုရောအချစ်မြောက်ဖို့ Voidawt na nunnak ah zeitluk in dah Bawipa na herh. Kanmah lawng zeitluk in kan si khawh lo ka thar in ruat ṭhan ta hna hmanh usih. Caan tampi tei kan duhmi, kaltak kan duhmi kan nun kan kaltak kho tawn lo. Cu vialte a kan tei piaktu nih kaltak Bawipa Jesuh ko si. ကျွန်တော်ရဲ့နှလုံးသားချင်းစီဆုံးဖြတ်ချက်တွေနဲ့လုံးရဲ့တိုင်းနေ။ ရှင်ကိုပေးမယ်လို့လေရင်မှန်းချက်တွေချက်ညုံမှန်းချက်တွေချက်ကိုရောတာတောင်းတပါလေ ရာရာတွေထက်ချီးမြှောက်ပါမယ် ရာရာတွေထက်ချီးမြှောက်ပါလေကိုရောတာအောင်ကြည့်ပါလေခံစားချက်တွေချက်ဆန္ဒများစွာချက်ကိုရောအချီးမြှောက်ဖို့ွယ်မယ် ခံစားချက်တွေထက် ခံစားချက်တွေချက်ဆန္ဒများစွာချက်ကိုရောအချီးမြှောက်ဖို့ွယ်မယ် Bawipa nih nan zate thluachuahnak an pe ko hna seh. Atu caan ahcun Lathiang kan ngaihnak kha a si ṭhan lai. Hika ah leng Rosalind sinin Pathian thangṭhatnak hla kan ngaihnak caan si lai. Tu bantukin caan ṭha caan sunglawi hmang kho ding i lamhruaitu Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Hla thiang ka van sak hlan te khan ka hlasak dingmi a bawmtu dingah Bible ca caang khat te van rel ta ka duh. Rom dal nga caang sarih in caang riat kha si lai. Miṭha caah cun thih ngamh zong an um phum ko hnga nain a dingmi ca i thih cu a harmi thil a si. Asinain Pathian nih cun zeitluk in dah a kan dawt kha hitihin a langhter. Kannih cu misual kan si lio, kan si ko rih lio ah hin Khrih cu kan caah a thi. Thisen man ah a thlen timi si lai. Tlak lo i hlawhhlan in ka vei lio ah sualnak sal zuar bang khin ka nun lio ah Chimpit vansan na khe bawmhnak ka kawl lio ah Calvary thisen au thawng ka thei. Zumnak mi nih vailam ta cu ka cuan. Dawtnak thisen ka ca ti bang a luang. Ka Bawi Jesuh ka sual chiatsernak ma Vailam cungah an tlai zal hrim lo. Miṭha ca cu a thi ngam zong an um ko hnga. Siseh kei bang sualnak nih sal cangmi ca. chiatsernak hna phur in vailam cungah an tlai ka celh hrim lo. Miṭha ca cu a thi ngam zong an um ko hnga. Siseh kei bang sualnak nih sal cangmi ca Siangpahrang cu dan cu kaltak i man ngei lo nu siseh man ah a thlen. A zummi nih ruahchannak tling kan hmu. Kan ruah ngam lo zungzal thawhṭhannak mu. Thihnak tei i a tho ṭhan Khrih Jesuh thawngin zungzal ca in teitu bik kan si cang. Miṭha ca cu a thi ngam zong an um ko hnga. Siseh kei bang sualnak nih sal cangmi ca Siangpahrang cu dan cu kaltak i man ngei lo nu siseh man ah a thlen. Miṭha ca cu a thi ngam zong an um ko hnga. Siseh kei bang sualnak nih sal cangmi ca Siangpahrang cu dan cu kaltak i man ngei lo nu siseh man ah a thlen. Man ngei lo nun siseh man ah a thlen. Bawipa nih sunpar co ko seh. Kan i lawm tuk hringhran ko. Bawipa tu nih a awzai Pathian caah amah ram pennak caah hmang chin sehlaw hla ṭial thiamnak, hla sak thiamnak kan i ngeihmi hna kan fale, kan naule nan si, nan cungah kan i lawm. Atu cawnnak a dih bakin kan zapi te hmanthlaknak a um lai ti kha hika ah ṭuanvo ngeitu nih an kan thanh ciami a si i zaangfahnak tein kawl chom hau lo tein kan dihlak tein hika te ah hmaan kan i thla hna lai ti kha thawngthanh kan duhmi te a si. Siapa nih a kan phorhmi thluachuahnak kha atu cu kan ngai ṭhan lai. Ti hrai khat te bak kha khat te bak in a kan phorh i ahohmanh a thle sualmi kan um nakhnga lo a kan phorh ning tein hika ah kan tinco nakhnga ca ti kha thlacamnak te he thinlung duhnak nganpi he thawngṭha ngai ding in kan sawm ṭhan hna. Kan siapa nih atu cu a ṭha a rem tining in caan a kan hmanpiaknak a si lai. Peibenghnak in sawm hna usih. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Good morning. Nan tho ṭha cio maw? Nan lungpan maw? Nai ṭhang tak ma? Pawkhim ma? Nan group te a tlin ma? Tling lo e. Ziah zahan ah John hi an tam ngai la la ma ka ti le tu hi khoika me kan zuk ta. Luke te nan tling ma? Zo to a zeizat nan si nan pawngkam khe min kha von la I mean min a hau lo number kan lak tuah lai. Zing chun zan a kaimi an number ai khah le khah lo group leader nih khan rak check te ko law. Camp camper chung ihsin nan group ah tutan ah hleinga a ra 20 a ra timi khi cun cawnpiak fatin tein khan a tling le tling lo kha group leader nih kha an minung te kha von rel ta law ti te kha sawm kan duh. Cun a pakhat te AC kha tlawmpal te von i kik ter deuh law tiah nawl kan duh. A ling pah in ka thei. Nan feel ve maw ka hngalh lo, ka van feel pah i lum pah i maw khi nanmah nih control nak nawl nan nei si ahcun aircon te kha maybe 19 20 hrawng ah van kan chiah piak te ko kan cun a van kik deuh lai i thawngṭha zong ngai kha a nuam deuh lai. Tuzing cu lungthin kong kan cawng ṭi hna lai. Mah cu kan cawng hlan ah biahmaiṭhi bantuk in zahan i kan cawngmi he pehtlai in khan review van tuah usih law zahan zan ah nun thlennak tak a lam pali kha kan cawng ṭi hna. Na van cinken ma? Group pali a um ko caah he nan cauk kha zoh hlah, keimah ka zoh, no cheating. Hei zoh man ṭhiamṭhiam ko lai. Kha siseh, amai Mathai group zei si nun thlennak tak cu a pakhatnak lungthlennak in a thawk ko lo maw? How about Mark pahnihnak teh? Nun thlennak tak cu ahau thawng lawng in Jesuh thawng lawng lawng in. Luke teh? Thiang Thlarau thawng in e Pathian bia thawng in a si. A donghnak bik John sual mertak hnu Pathian duh lomi kaltak hnu lawnglawng ah khin a si. Cu chung ihsin nun thlennak cu lung thlennak in ai thawk. Na lung nai thleng duh lo ahcun Pathian zong nih zeihmanh an tuahpiak kho lai lo. Nangmah duhnak a tel lo ahcun. Mah caah cawnpiaktu dang tam pawl ka zoh tawn i thlarau kong an ti, nawlngaihnak ti bantuk, peknak lei ti bantuk, thangṭhat kong ti bantuk, rawl ulhnak ti bantuk, zultu sinak ti bantuk, a phunphun maw kha vialte khi a herhmi, a biapimi an si dih nain kha vialte lakah a hram a biapi bikmi a muru cu na lungthin kong hi a si. Kan ruahnak leng tiangin Bible chungah lungthin kong a chimmi a tam deuh. Zeicaah tiah cun Jesuh ka zumh lai maw zumh lai lo timi zong na lungthin in dakaw bia a chah cu duhthimnak kha ka ti duhnak a nawl ka ngai lai maw ngai lai lo timi zong na lungthin ṭhiamṭhiam a si. Cu ve bantukin hruaitu te nih tahchunhnak chim ngai u, cutin van tuah u tiah hin nawl ngaih duh lonak zong lungthin kha a si. Cucaah na lungthin kong, kan lungthin kong hi kan ruahnak leng tiangin khuaruahhar zong a si i cu pinah kan theih kan hngalh a herh bakmi a si. Satan nih a kan tukforh tik zongah Pathian he i hlat ding in rian a ṭuan tik zongah kan thinlung ram ah a thawk hmasa zungzal. Mah caah tu zing tu cu lungthin kong kan cawng ṭi lai i Jeremiah ngan 17 relnak pakua pahranak zongah cunglei project ta zong ka van ṭial piak i kan rel ṭi tuah lai kan dihlak te maw. Lungthin hi zeizong vialte nakin a zer bik. Aho nih dah minung lungthin hi a hngalh khawh lai? Dam khawh ti lo tiangin a zaw cang. Bawipa nih minung ruahnak cu ka dah dih i an lungthin cu ka zet dih. An tuahnak nih aa phut ning in le an ziaza ning cio in ka cham hna, a ti. Mah zawn ah lungthin hi zeizong vialte a ti caah zeizong vialte si ko. Thil vialte lakah lungthin hi Laiholh nih cun a zer bik a ti i version dang ah cun khuaruahhar a si ti khawh a ngah. lungthin hi a mak tuk ti khawh zong a ngah. Kan thinlung hi na thinlung hi na ruahnak leng tiang in a mak. Minung a tam u hi mah le lungput kong hmanh kha kan i fiang lo cu. Hiti ka van chim hmanh lai, na thinlung kong cu chia rih seh. Na taksa pum kong hmanh kha ta kaw, na mit um, na ha um, na thluak um, na thin, na lan, na cuap, na kal, na ril, na pawpi ti bantuk maw chungril vialte hi a mak tuk cu. Hi vialte rian ṭuan ning zong hi kan hngal thluh lo ta kaw. Kan chunglei kan chungril pawl rian ṭuan ning maw na tahchunhnak a tampi lak i pakhat na thluak le na pawpi rawl rialnak ti ko seh an pani rian an ṭuan ṭi cu a dihlak te rian ṭuan ṭi buhututa bantuk ka van chim lai i zan ah rawl kan ei i kan it ah ṭha lo a ṭhat lonak ka van chim lai zan na ih tikah na chungril vialte an i din ve. Na van i ngel i a van i din tikah a chungril vialte thadam tein an i dinh khawh ahcun thaizing na thawh tik ah fresh ngai na thawh khawh. Pan tein na thawh khawh. Nain ih lai ah na von ei ah hin kei zong ca ca na ka ei pah ko ṭha lo ti ka theih pah ko nain ih lai kan ei tikah kan pawpi rialnak digestion system kha rian a ṭuan cang. Na von it tikah nai hngelh ko lai nain na chungril kha rian an ṭuan tikah na thluak nih hin ai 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 it hlo dit hlo a ngah lo tiah pawpi nih rian ṭuan cang tikah amah le vitamin pawl kha ai ṭhen cang tikah amah le an i dinh ding caan ah dinh khawh ti loin hika chungpi hi rian a ṭuan caah thaizing na tho tikah nai hngelh ko nain na chungril na taksa nih i dinh ah rel si ti lo. Mah tikah ba bantuk phunpi khin na um. Nai fresh lo. Cucu kan chungril rianṭuan ning tampi lak i pakhat a si ve. Eli phone zoh tukmi hna pawl zong cu ti ṭhiamṭhiam. Na thluak nih na zohmi pawl kha tam tak a tlaih tikah na thluak kha rian a ṭuan tuk, na it ko nain dinh ah a rel piak hui lo. Mah caah hin ka chim lengmang mi ah Eli phone zoh tukmi pawl hi thaizing an tho tikah an pan bal lai lo zo. A ngongmi pi bantuk an rak tho te lai i lu hi a rit pi bantuk in um lai i taksa pi hi zeitin pi sem a um lai i zingka zong ah hin ai morning kho lo. Good morning ti zong ah hmai pan kho bal lo. Zinglei min hmai pan kho lo phuai pawl hi an chungril an thluak rian ṭuan ning hmaan lo phuai pawl an si. Cutin cun tampi lakah maw kan chungril pawl rian a ṭuan hi kanmah te ma kan i theih lo hi. Lungthin kong lemang hi cu a hla chinchin. Mah caah sibawi te nih thin a cawngmi an um, cuap kong a cawngmi a um, kal kong a cawngmi a um. Ma cu kal kong cawng hmanh ah kum 30 lenglo an cawng hnu lawnglawng ah khin kal lei i thloptu doctor ah ai chuak. Minung kan pum kong hi a mak tuk. Cu lak ah a mak bikmi le theihthiam a har bikmi mah le mah hmanh kha kaw kan i fiang dih khawh lomi cu mah lungput lungthin kong hi a si. Lungput tinak man in lungthin ti seh law hmaan deuh lai. Kan thinlung hi a mak tuk. Tate ka von proof tuah lai. Nangmah le nangmah man kha kaw na decision na tuahmi na duh thimmi nangmah lungtho nangmah lungtling tein na tuah lengmang mi kong hmanh ah na lungtlin lo caan tam tuk. Pakhat ka von chim hman lai tampi laka simple example. Suk ding tampi na nei a sen a rang a nak ban tawi ban sau ti bantuk na duhmi te kha nai thimi nai hrukmi a si nain na von kal hnu ah ziah mi pi kai hruk hnga on hin ah Sima nai thim la ni sin nai hruk la ni sin thim khawh na si nain inn in na chuak hnu lawngah mah nai hrukmi angki aw bawngmi maw zei va si pek ah nai chir ṭhan na lungtling ṭhan lo ka bantuk tete maw thil fate a si Khanakin a nganmi thil tampi a um rih. Kan thinlung hi a rak mak tuk. Minung lungthin hi. Cucaah midang hi va i mawhchiat len hlah. Nangmah le nangmah hmanh kha kaw na lung a tlin khawh lo ahcun mi cung le bang hi cu chim ding zeihmanh um ti lo. Minung hi kan dihlak in takte si. Mah le mah a diriammi kan tlawm tuk. A ngaingai ahcun na tuahsermi vialte hi nangmah duhthimnak in a rami lawngte si ko cu. Nangmah duhthimnak in a rami lawngte si nain cu nangmah lungtho te nai thimmi le na tuahmi le na zulhmi a hnu ah na duh ṭhan lo i mah le mah lungtlin lo phuai pawl an tam tuk. Cucaah na mithmai a chia pah nawnmi hi na mawh bak lo. Theihthiam piak ding si ko. So lungthin kong he pehtlai in a taksimi pawl ka van chuahpi lai. Na duh zongah duh lo zongah hin na cohlan a haumi a um. Cucu number one. Mi kip hi mental issue kan nei dih. Kan dihlak in lungzawtnak kan nei dih. Kan zawtpimi tu kha ai dang bia a si. Kan dihlak in lungzawtnak thinlung lei kongah cu bantukin seiwidana mental issue kan ngei dih cio. Biafang dang in buaipimi kan nei dih ko. Uarmi, tlaihchanmi kan dihlak in kan ngei dih. Cu tlaihchanmi le duhmi le buaipimi ah ai fiang tukmi cu Pathian a buaipimi hi a tlawm tuk. Pathian a tlaihchanmi hi an tlawm tuk. Pathian nakin kan rak i thawhkehmi, Pathian nakin kan rak ṭhanlianpimi kan culture, kan tradition pawl, yuya yin ce mu phung le lam pawl, kan tuah tawnmi pawl, kha pawl kha kan tlaihchan deuh. Khrihfabu zongah cuti ṭhiamṭhiam in a si. Biaknak zongah Hindu, Muslim, Buddhist, Khrisfa, Khrifa kan dihlak in zei bantuk minung an si pek ah Khrifa si caah, Buddha si caah, aw Hindu a si caah tinak in amah le biaknak in a rak ṭhang ruangah cu biaknak kha a ṭat bia kha a si. Nang Khrihfa biaknak in na chuak caah na ngakchia tein na nu na pa le na Khrihfabu le na miphun in an kalpimi Khrihfa phung le lam pawl kha na hei tlaih sawhsawh le a si. Kei zong zu ka rak din lio ah Bawipa dawtnak a tak ka theih hlan ah kan din cuahmah lio zongah Kawl pawl he zong kan ding ṭi, Oda he Muslim pawl he zong kan ri ko nain kan Jesuh tong cu ka duh bak ve lo. Rit cuahmah zongah Jesuh kong kan el ṭhiamṭhiam rih. Nan Pathian nakin kan Pathian ti a Jesuh kong zong zei ngai hngalh lo in maw a min te tong kha kan siang lo. Biaknak zei kan ti lai sawkare kan ti lai maw kan biaknak a hmaan lo a ṭha lo vun ti in duh bak ve lo. Theihngalh tawk in khan van i el bak kha si ve. US ka va phan i Laimi kar lawng te si cang biaknak dang ka cu el ding um ti lo. Zudin tikah hin bu kong kan el ṭhan hoi. Nan AGA kan Baptist e ti kha kan ti ṭhan. Nan mah believer nak in cun kan Baptist hmaan deuh ti phuai pawl. Rit cuahmah zong ah hin bu kong hi kan hei el i kan hei ṭat ngai ve cu. Minung hi phung si. Kan ṭhan lianpi mi kha kan tlaihchan. Kan ṭat kan duh khakha a cim pa tua de Kawl holh in cun Suailan tua de Lai holh in Suailan hi zeitin a ka chim lai aw Sile Kawl in လူတစ်ယောက်ကိုစွဲလန်းသွားတယ် tlaihchan ṭhiamṭhiam ti hiti ka van chim lai maw Cu Suailan timi ah hin Kawl holh in cun phun hnih in hman khawh a si. Lai holh in cun ka ruat kho tuk lo. Tahchunhnak, na uar tukmi minung, na tlaihchanmi kan ti lai cu, na uar tuk i cu minung cu singer a si pek ah, minta min timi si pek ah, minthangmi pakhat khat a ka sa len tuahmi si pek seh maw, silole an in bawmh lengmangmi an in cawnpiaktu si pek seh. Kha bantuk minung na uar tukmi kha a ri lu tin suailan wa le. Salole nungak tlangval kong ah hoi chim ahcun na dawt tukmi na darling kha suailan wa le. Kha cu positive a si. Negative ahcun na huat tukmi minung, na rem bak lomi minung, na lung an fahtertu minung, အဲ့ဒီလူကိုလည်းသင်စွဲလန်းသွားတယ် Na dawt tuk i na uar tukmi minung na suailan tluk tein khan na rem lo i na huatmi minung na suailanmi a pahnih in rianṭuan ning thinlung ah ai khat. Phundang a chim ahcun na lungthin ah an pahnih in an benh. Zu tlaihnak kaw nan hika lei ah zuar ve maw ka thei lo. Kannih US ah cun a lar ngai. Kaw phek te kha si i cuticu inn ah khan khi rap bantuk a si i an hei chiah na i zu kha a ra i amah cung a van lap sual ahcun a bet a ṭhat ning cu nan um ve maw ka ram ah an nan hmang tom maw? A van tlaih hnu ah na lak ṭhan ti ma? Nai zuam bal chun ma? Kei voi khat ka ṭhuai chun a von benh i ma cu zu cu a kaw le a zu kha a dang te ka hlonh lai ka ti i ka von zei ka ti lai ṭhen kai tim. Ka dawh len nain a nga lo. Thazaang dih lan ka dawh le a ban vialte a bo dih. Cu tluk in ma cu kaw cu a benh a ṭha. Kha zu tlaihmi kawnak hmanh in na lungthin i ai benhmi pawl hi a fek deuh rih. Thinlung kong kan cong caah maw? Khuaruahhar to na lungthin cung i ai benh cangmi cu fawi tein phoih awk a si ti lo. Cucu nan thinlung nan sining a si. Minung kan dihlak in. Cucaah kan rem lomi minung siseh, kan huatmi minung siseh, kan uarmi minung siseh, kha vialte kan lung ah ai benh dih. Ai benh dih caah kan suailan dih cang caah ara lugu suailan do pokul u khore. Pathian nakin minung kha na lungthin ah an caam deuh cang. An sertu, an khamhtu, thluachuah an pektu, an huhphentu, lam an hruaitu, an bawmhtu, damnak an pektu, nunnak an pektu Pathian tu i tlaihchan loin minung bak hi kan tlaihchan. Minung bak hi kan lung ah a caam. Cutin ka ti caah mi vialte philh dih u ti duhnak si lo. Nain a number priority kan ti lai cu hmunhma kan pek nin order kan palh cang. Pathian tu si ti loin vawlei cung mi minung hna le vawlei cung i thil hna tu kha kan tlaihchan deuh cang. Cucaah va ṭial u. John kuatkhatnak a ngan pahnih relnak 15 relnak 17. Johan kuatkhat pahnih 15 in 17. Ka hin a chimtu in ka von chim te lai i kau duhmi le von kau ve te ko u law. John kuatkhat a ngan panga sorry a ngan pahnih relnak 15 in relnak 17 kar ah. Vawlei siseh a cung i ummi thil si hna seh tlaihchan hlah u. Version dang ahcun dawt hlah u ti kha a chim. Vawlei nan dawt ahcun Pathian cung i dawtnak, Pathian dawtnak nan chungah a um lai lo a ti. A van hmuhmi tete nan um caah van ka rel piak ma relnak 15 nak kha. A hmuhmi vialte nih thang nawn te 1 2 3 go. Ka lawm. Vawlei siseh, a cung ummi siseh, hi vawlei cung i ummi vialte minung zong tel chih in maw nan tlaihchan, nan dawt ahcun Pathian nan dawt ti lai lo i Pathian nan tlaihchan ti lai lo i na lung chungah Pathian a um ti lai lo a ti. Cun ti a von pe chap rihmi cu relnak 16 ah von rel law ko relnak 16 kha. Mi nih zoh an duhmi thil te hna le mi nih phorhlawtnak ah an hmangmi thil te hna hi an rami an si lo. Vawlei nih rami an si. Vawlei nih chuahpimi cu pumsa duhnak, cun mi nih zoh an duhmi, cun phorhlawtnak ca i an hmangmi, cu vialte cu vawlei nih chuahpimi lawngte a si. Pathian sin i a rami an si lo. Dawh nai duh tuk, thilri ṭha ngei na duh tuk, mi nih zoh an duhmi pawl, mi nih an ngeihmi, a ṭha an timi, a dawh a timi paoh kha na duh ve. Phorhlawtnak i an hmangmi a taktak ahcun brand timi pawl zong hi hoi hoi chim ko ahcun a quality zong zei ngaingai va si lo cu a hmin te kha si ko cu. Tahchunhnak maw nanmah le tangka in von chim ahcun thongkul man in cawk khawhmi kha tingkhat in an zuar. A quality ah a thilri ai khat ko bu zongah a hmin te ruangah khin khi an i sunglawi tlilh ruangah khan si ko cu. A vawlei hmun zong kha cuti ṭhiamṭhiam inn hmun nak an cawk tik zongah cuka inn hmun tu cu cutin khatin an ti i aman a von kai ciammam i kannih US lei zong an tampi ko. Tahchunhnak ah Hollywood umnak sang te hna Florida le Miami lei ti bantuk te hna maw minthannak larnak hmunhma pawl cu hmundang ka dang i tingkhat in cawk khawhmi annih pawl sinah cun ting sarih ting riat a phan. Ti zong hi bawm ai khat bakmi ti kha dawr punghman dawr i kan cawk ahcun fang khat lawng a si. Cuka kan phan ahcun fang nga bak in an zuar. Ai khat bakmi kha cuticun dakaw restaurant zong ah khin cuti ṭhiamṭhiam a si. Hmun dang i steak kan eimi hi 25 si ahcun annih sin ahcun 150 a phan cang. Ai khat bakmi ma cu bantuk dawr ah kan ei khawh, kan lut khawh, kan din khawh tiah phorhlonnak bak hi si. Malaysia ka va phan i Malaysia ah five star hotel le restaurant an um pah ve. Cuka dawr ah cun hi bantuk thil thuam in lut nga lo. Smart tak le dawh tak tein cutin anmah nih an cohlanmi thil thuam kedan hruk lawnglawng ah lut khawh a si. Rawi a kan kawh, kan va lut. Ka hawipa pakhat a rak hruk ning a bawngmi kha a kir pah mi phu ṭaih pah lo in a ra. Duh bak lo dawr nih hin kan dawr standard na ṭumter lai. Sorry ti le kan ei chung vialte dawr hmai te ah homeland bantuk te ṭhu le kan hngak. Cuticun ka fapa nih family kan kal lio ah nikum ah khin ka fapa nih kanmah kha kan rak zulh a kan zulh lo. A hawile a dang pawl a va zulh. Mah a hawile a dang pawl nih kha five star restaurant ah an pi le nih rawl an rak dak i ka fa tu cu ngakchia a si caah angki tawi bawngmi tawi te zalong tein a um i a ling tuk tikah mah tikah ma cu rawl ei hlan tiang kanmah kan rak ṭin ko rua lai ti a ruah nain vanchiat ka ti lai cu kan rak ṭin manh lo i ka fa kha hotel room key a nei ti lo tikah duh zongah duh lo zongah ma cu restaurant i rawl kawhmi a hawile pawl sinah cun va zulh a hau cang. Khai tikah angki tawi bawngmi tawi si tikah a lut kho ti lo an duh ti lo. A ling tuk fawn Malaysia nin le cu tikah an nawl chi len zong a nu le pa um lo pe ngakchia pe ko cu ti zong ah an duh lo. An tuah piakmi te cu cabuai fa tein inn leng ah an chiah piak le ṭhutdan te he. Mah tikah a dang upa pawl an ka hmai an khap ve lo tikah ah siapa fa amah lawng te inn leng niling lakah ṭhuttir cu an ti le an rak chuak vel ka fa pawng an ṭhu ve ko. Chim duhmi cu anmah le anmah kha rumran ngeihtir bia kha si a dawr pawl kha. Cuka dawr ah rawl ka ei khawh, cuka dawr ah rawl kan dak tiah minung hna nih phorhlawtnak ca an hman sawhsawhmi si. A ngaingai ahcun mu thilri te hna a zeizong vialte a mawtaw zong a brand timi pawl zong a sui a ngun a diamond e timi kha vialte kha tangka a neimi pawl nih hin tangka ka nei ka hmang khawh ka hruk khawh cuka hmun ah ka riak khawh cu he cutin ka tuah khawh ti bantuk kha phorhlawtnak ca i an hmangmi lawngte a si. Cucu dakaw Pathian fanu fale hna nih hin ruat sas ruat lem loin lawki mi hna Pathian theih lomi nih anmah phorhlawtnak ca i an hmanmi kha kan hoi dawi ve tawn cu. An i ṭap bantuk ṭap kan i tim, an hruk bantuk hruk kan i tim. Atu hi nangmah hi maw aho si maw a copy mi lawngte nan si pah ngawt ko. Nan ni Korea le bang hi cu nan zul tu. Vawlei cungah hin Korea le Japan hi skin care ah hin a buaipi bikmi an si an ti. Dawh an duh ngai dawh fawn ṭung lo. Hiti tein ka van chim manh lai. Minung pakhat i quality timi na thil thuam ah a si lo, na sam ah a si lo, na vun ah a si lo, na hmin ah a si lo. Na value taktak, na ṭanphu, na mansung sinak hi na nunzia, na chunglei in a rak rami na sining kha na mansung na value taktak a si. Angki man ṭha tukmi na hruk zongah ziachia si ahcun hohmanh nih zei an rel hlei lai lo. Na ra na vun kha dawh tuk in no ngai te nai ṭamh mawi len i nifatin te skin care na kal len zongah na lungput a chiat ahcun na vun hin na nunzia an dawhter hlei lai lo. Tangka tam tak pek in na sam kha phunphun in ai ṭamh mawi len zongah khin zeitluk in na lung a tling bantuk in na diriam bantuk a um zongah na nunzia taktak na quality a hniam ahcun ahohmanh nih upat an pek hlei lai lo. Mah caah biahmaan kan chim lai. Aho zia man copy duh hlah. Minta mi pawl maw minthang pawl maw zoh riangmang zong in khan cawng duh hlah. Na sining te nai dawh cia te na si ko. Bawipa nih a za ti tein kanmah le sining tein an kan sermi a si caah maw a zei bantuk na hruk a man fakpi na hruk zongah man ding te na hruk zongah na hrukmi ah le nai leng le na ṭam mawinak ah hin na man sung sinak kha a si lo. Nan theih cia ko lai. Minthang pawl hi zeitin an um zongah hin an value kha a sang cang caah khin an hrukmi ning khin a si loin an min than cia na an quality ning khin an nunnak cu man a sungter cang ko cu. Cu bantuk te nanmah zong nan si ko cu. Mah caah na pong ṭhumi kha hoi chimh ta law na sining tian nai dawh cia ko van ti ta. Aho ma cawng duh hlah salo maw? Le hoi zo law ko na hal tua lai. Apple hau cio po nih kan duh i Apple siseh Samsung siseh maw? Apple timi a hmin in maw a man a fakter silole a quality nin maw a man a fakter? Min or quality? What make the brand high value? Min or quality? Ka min timi phuai kut thlir usih. Alright, tam nawn. Quality timi phuai kut thlir usih. Ah, ni tluk deng mang ko nan quality ni tam deuh ca quality taste ko seh. Sile adang pakhat ai khat mi question si. Khoi min lar ngai mi Messi nan theih ko lo ma? Alright, upa zong theih ko lai. Messi timi min in maw lar tir a thiamnak? Ah, khatu cu nan rual dih. A thiamnak nih a lar tir mi si ko cu, right? A thiamnak nih a man a fak. A skill kan ti lai cu, a talent kan ti lai cu mu. Cu a thiamnak nih a lar termi kha a si. Amah a min nih khan si lo. A thiamnak ruangah a min kha a lar cang. Apple zong cu 2002 lio ah nan rak theih ma? 2003 lio ah nan rak theih ma? Kha lio zongah Apple ṭhiamṭhiam si ko cu. 2003 4 ah khan a um cang. Kei Apple ka theihmi cu 2004 in kai thok cang. Kha lio ah hohmanh in na thei rih lai lo. Nain an ser, an ser, an ser, an ser i cutin cun quality ṭha an ser khawh caah zapi lunglak ding ah le cutin mipi sinah an chuahpi khawh caah a man a kai chinchin cang. Sile apple tiah min rak pek lo in ta chunnak maw banana ti min rak pek zong a ngah ko cu. An duhmi min paoh an pek khawh ko a hram thok ah sama. Zei min an pek zong ah hi product hi a lar ṭhiamṭhiam ko lai sama. A man a kaitirmi hi a taktak ahcun a min a rak si deuh lo. A quality nih hin a value kha a kaitirmi kha a si. Kha bantukin nangmah zong hi zei bantuk min na nu le na pa nih an in pek zongah na nunzia, na thiamnak, na lungput, na sining nih khan dakaw mansung na sinak kha a lang te lai. Bia le lam phanak hin ka far le na ruahnak an cheu hmanh lai. Nungak tlangval lio ah hin hi cu nungak tlangval ca a si maw? I tongter tuk hlah. Nan dawt zong ai na ka dawt ahcun ti okay kan chim lai. Nangmah le nangmah ma respect nai pek lo in na taksa pum kha upat na pek lo ahcun mi nih an nek chinchin te lai. You become very cheap person. Tahchunhnak tlangval ka nei ti ruang i a kan dawt ahcun na ka dawt ahcun ti men i kuttong tiang cu a ngah ko e nungak tlangval si no nan khaleng i cu zeihmanh tongter ti hlah. Na ka dawt ahcun i um ṭi tiang hngak ko. Ka cu bia dawhnak ka chimmi ka si nan theithiam ko lai. Mah lo ahcun kan chim lai. Aman a din tukmi na si ahcun aman a din tukmi minung lawng kha na hmuh ṭhan te ko lai. Pakhat nu nih a ti le Mirang pawl i capo a si mu. Ah, tuchan ah va ṭha timi um ti lo e an ti. Pakhat pa nih duh bak ve lo. A let ṭhan i ka far tuchan ah va ṭha timi hi a um rih ko nain an tlawm cang. Nain mu ruahnak kan cheu lai. Night club le bar ah hin va ṭha na hmu bal lai lo. A ruang cu pasal ṭha nih zeitik hmanh ah kha bantuk hmun an kal lo. A chim duhmi cu cu nu a kalnak hmun hrimhrim kha a hmaan lo i mah nu hrimhrim kha nu ṭhalo bantuk a si tikah nu ṭhalo nih zeitin va ṭha cu ton khawh lai ti bantuk. Mino tampi nih hin thlacam kan cah tawn ni ka theihthiam ko. Siapa va ṭha te ka ton nak hnga thlacam ka bawmh. Nupi ṭha te ka ton nak hnga thlacam ka bawmh ti. Nan nih cu nan lungre thei tuk lem lai lo. Nain nungak nu hi a hleice maw 28 cung hoi phan ahcun an expire dengmang phun ah anmah le nanmah te an timi si keimah ka bia si lo maw. Pa si ahcun kum 30 kum nga cung hrawng van phan ahcun expire dengmang phun ah an i ruah ve le siapa kan bawm tuah a takte ka bawmmi tete pawl zan um ve ko ani le ni cu an i tlak cheu ko lai dah ti bantuk theihngalnak van tuah pe an karlak ah e hi ka far si hi ka naupa si cuti khatin tiah anmah kha meisa ka van tuah piak i anmah le anmah an i chawn i an khi ai kaih ko ai duh zong si ahcun an van i duh thai i a uṭi mi tete pawl zong hi a um pah cang thawngṭha lo kan chim lo hi. Kawl Kawl Kawlram cu aung tuai zong tuah pah ve ko hi. Ah, pa ca cu le ai ning deuh nu ca cun si ko kum 30 hrawnghrang von phan i cunglei hna von kal ahcun expire ding ah khan phan pah ve cang an mawh ve lo ya nu hi cu upa tuk nu ah cun cu pinah kum 30 kum nga hnu i fa ngeihmi nu hi an fale hi autism kan ti lai cu tlamtlin lonak ding ca chance a tam thluak le tlamtlin lonak ding ca mah caah Ah, hau cio paoh nau ngeih nan i tim ahcun tuan ah ngeih u law kum 30 kum nga hlan ah ngeih u. An si dih le ka ti duhnak si loin doctor te pawl in chimmi bia kha ka van hlan ta piak si maw? Cun fa ngeih nan i tim zong ah hin pathum ngeih ti ahcun tuan tein pathum kha one two three bak in ngei colh ko. Cuti lo ahcun na hngak lengmang kei ka fa hi upa bik hi kum 15 si a lai nu hi kum 9 kum ruk bak hi an i dang i kai chir ngai. Nun bak i ka tong ve mi si caah khin a rak khi sullam a rak um tuk lo kha bantuk hngakna nih khin cheukhat nih cun ah fa kan ngei ahcun khi kan rian kong le kan tangka kan i thinphang hlah Pathian nih cawm ko lai khai na lungre theihnak vialte kha thinphang hlah na von neih ahcun amah le sining tein Bawipa nih thluachuah pek te ko lai nungak tlangval ka van thok lai cheukhat nupi ngei an ṭih tuk tangka kan nei la lo ti ṭih hlah na nei ahcun amah te simpi ṭhan te ko lai fa ngei zong ṭih hlah ngei u Bawipa nih pekmi thluachuah a si cuticun ka van chim duhmi cu mino pawl nih thlacam an ca i nupi ṭha va ṭha ka tong hna nga thlacam kam an mawh lo ka theihthiam nain ka cawnpiak ṭhan tawnmi le nan sin a chimh ka van duhmi cu Atu zong ah hin va ngei nupi ngei ciami pawl nih hin innchungkhar ca i thla kan campiak tikah ka vapa caah ka nupi caah a zia ai thlen nakhnga tiah khi an ti. Well, ka far ka ti. Na thlacam ca duhnak ka theihthiam ko nain kan rempiak ta lai. Va ṭha ka ton nakhnga ti thlacam cahnak sa in ka vat lai dingmi pa ca in nupi ṭha ka si nakhnga tiah thlacam hmasa ka ti. Si lo maw? Atu i nupi pasal ngeih ciami pawl zong mu ka vapa innchungkhar ca i pa ṭha ka nupi nusal ṭha a si nakhnga thla kan campiak tuah ti nakin ka nupi ca i va ṭha ka si nakhnga siapa thla ka campiak deuh law ti kha a hmaan deuhmi le Bawipa nih a duhmi biatak a si. Mah caah hi minung tampi hi kanmah quality nunzia tu kha i zoh hmasa loin kanmah nih cu a ṭha kan duh. Quality ṭha cu kan duh, nunzia ṭha kan duh, dawt co cu kan duh. Nain kanmah tu kha cu ṭhat ding ah ai zuam i ai ruahmi hi kan tlawm tuk cu. Nu le pa nih fale kha fel hna seh ti kan duh. Nain an tlolh vemi cu an fale caah zohchunh awk tlakmi nu le pa te an si ma. Atu hi von ruah ta kan von i ruat tuah le fa ngei ciami caah ka chim ahcun kha nu le pa vialte fa ngei ciami vialte na fanu na fapa nih nangmah na zia ning in rak si ve hna sehlaw nan duh lai ma? Nu le pa vialte fa ngei ciami vialte na lungput ning le na nun ning bakin na fa kha rak si ve hna sehlaw na lungtling lai maw? Pahra ah pakua cheu hi cu ka duh lo timi lawng te a si. Zeicah? Lungput ṭhat lo a sinak amah te ai theih ko cu. Cuti si ahcun nangmah lungput, nangmah zia, nangmah nunning in na fale nih rak si ve hna seh ti na duh lo a si ahcun nangmah le nangmah zong miṭhalo ka si tiah nai hngalh tinak si i cuti si le ka fale chim an ngai nakhnga tinak hmanh in ka fale ca i zohchun tlakmi pa bik nu bik ka si nakhnga ti tu kha kan i zuam deuh ding le kal hlan deuh ding a si. Mah ca hi minung tampi hi kan lungthin hi kan focus hi kanmah ah a um lo. Ka bantuk nunzia kong ah hin midang rum lo hi kan zoh. Kanmah nih hi ṭhat co kan duh, kanmah tu cu ṭhat kan i tim lo. Cucaah aho cio paoh nangmah na lungput le na nunzia Khrih thawngin na chunglei nunning cang lungput hmaan ahcun na nunzia quality ṭhatmi nun na nei te lai i na nunnak cu man sung ah value a kai te ko lai. Cucaah na hnipuan ah na man sung sinak a si lo. Na sam zei bantuk pungsan nai chia zongah na man sung sinak a si lo mu. Na man sung sinak cu Khrih thawngin na chunglei nunzia kha a si. Nai dawhnak taktak na nunnak an dawhtertu hi na chunglei in ai thawkmi a si. Nanmah bu zongah a um ko lai. Tahchunhnak a si a tak si fawn. Dawh ngai in ai ṭamh i nu si pek ah pa si pek ah zia chia takmi pawl mu nan member ah um pah ko lo maw? Nipuan ṭha tein hruk ṭung i zia chia pahmi pawl zia chia tuk ka ti lai lo zia chia pah ka pa ka va ṭum deuh hna lai. An tam tuk an tam tuk. Kan i US lei le bang hi cu maw zarhpi ni ah hin cun biakinn an rak ra hi theih lo ahcun thil thuam i cua bantuk a lo cang cu. Laimi hi an mawh ve lo. An thilri ṭha ngeimi vialte kha zarhpi ni tal ah hruk lo ahcun hruk dang hmun um ti lo cu. Rianṭuan kalnak zongah le hruk aw ṭha ti lo. A hleice Lai thil le bang hi cu a zual. Nan ni te nan hmang ve maw ka hngalh lo. Nan hman pah ko lai dah ka zumh ve ko. Laimi le Lai thil cu hmang maw? Mang lo ti a ṭha tuk. Kan i US lei i cu Lainu umnak inn von lu ah hin dawng hra ah dawng kua hi cu Lai thil dawr fate bantuk a lo an inn hi. A van neih tling a sen a hring cun a khayayau an nak a khalar phuntling a tial ning zong phunphun nu pakhat nih hin zun 30 chung cu an ngei pah ngot dih ko lai. Cuticun tangka cu an ngeih pah fawn ve tikah an nei lo zong a bai in cawk ngah cu a zuartu zong nih a bai in zuarh ngam a cawtu zong nih a bai in cawk ngam ṭhiamṭhiam. An rak ngeihmi vialte kha zarhpini biakinn ah ti lo ahcun Laimi cu kha vialte kha hruknak dang um ti lo cu. Bia an ra hain cheukhat cu ah theih lo ahcun minta mintumi pawl celebrity pawl i an van langhternak maw thilri ṭha an ngeimi vialte hruknak hmun bantuk a ka lawhter ngai cu. Pumh an kal ah hin parking ah motor an phak cio. An rak chuak ah hin a ngei lo mi te mi a hruk ahcun a rem cu te cu ka hmuh bal lo mi te si. A thar maw si? An mit au a ṭhat ve ning le nu pawl hi a mak tuk. Nu pawl hi an mit hi khuaruahhar si. Anmah nu le nu an zoh zong han an lu an ke tiang an zoh manh dih cang. A sam, a mittlang, a vun, a nazi kha vialte kha zoh manh dih. Inn an leng kai zong ah ṭhiamṭhiam mi inn an leng zong ah maw inn a va leng lai i bel cawi bel hlan ding ah va kal ko. A va lut nain mi in ṭamh mawi nih kha scan a tuah manh dih cang a dihlak tein. An ṭhutdan, an cabuai, an innpi, an puanzar a dihlak te zoh manh dih cang. A muh bal lomi le a mit ah ai dawh pahmi a hmuh ahcun ka tuah ve te lai. Salo maw? Thinlung ram ah hin Pathian tinak man i thil thuam ah buai in a rami an tam tuk. Biakinn rat zong ah hin amah le amah cuticun midang mit ah khin mi nih zoh duhmi ah a lungthin a um. Kan lungput kan dam lonak te pawl ah khan ai telmi ka van langhter mu kan kan sining tete pawl. Cucaah hin Ai mi nih an ka ti sual lai, an ka nek sual lai, kai dawh lo sual lai ti bantukin a ruah tuknak ah hin a lungre thei ngai cu. Nu thlu lo, pa thlu lo. Min ṭhat kan duh, mithmai ṭha co kan duh, thangṭhat kan duh. Kanmah kha a ṭha, a thiam, a hngalh, ai dawh ti bantuk kha co kan duh i mi mithmuh ah kan i zuam ciammam i Pathian mithmuh ah si lo, midang mithmuh ah ka ti bia a si. Cucaah kan i zuam i a donghnak ah kanmah le kanmah bak rethei kan i pek. Kan zawt ning phun khat ah ai tel. Bia in kan rat ahhin nai ṭamh mawi ahhin maw nai dawhnak te kha a rawk sual lai na phan tuknak ah na lungre thei. Na sam zong atu le tu ten hei rem pah lengmang. Cheukhat le bang cu an phone hnu lei ah khan thlalang bantuk te kha ai tel rua an phone ai zo le mang i ai thleng hnga lo ding mui kha tak atu le tu thlalang na zo tuk zong an khan na zo tuk na na rai dawh hlei le lo dak ma cha lung re thei ngai in re thei pa in bia na ram hi ka zang na fak ngai ruahnak kan cheu lai maw a hmaan mi kan chim lai atu nu cu lungre thei ti hlah a ruang kan chim lai na lungre thei tluk tein khan mi kip nih hin anmah le anmah an i zohnak ah nangmah kha an zoh man ti lo an zoh man ti lo caah khan na lungre theih a hau ti lo zeitin na rat zong ah khan nai ṭam nih ai kaih le kaih lo na outfit kha a mil le mil lo zong ah khan an care lo. No one care you. An care mi tu cu anmah le anmah kha si. Cucaah na pawng ṭhumi voi chim kan in hmuh bal lo mu tiah khan lungre theih ti hlah tiah van zoh ta van chim ta. Kan in zoh bal lo lungre theih ti hlah tiah. So Mah ruangah hin na man sung sinak taktak cu na chunglei a si. Khrih thawngin ai thawk i cucaah khan cucaah zeitluk in dawh ngai nai ṭamh mawi len i na lungput na zia a ṭhat lo ahcun na nun kha ai dawh hlei lai lo. Hi biatak tein ka aupi mi a si. Chunglei in khan ai thawk nun taktak timi hi. Cu kan lungput cu minung a tam u cu lungzawtnak a ngeimi lawngte kan si dih ka ti bantuk in kan zawtpi mi kha ai dang dih. Tuchan holh ka hmang ahcun kan crazy pi mi ai dang dih. Kan buaipi mi ai dang dih. Caan kan pekmi, chawva kan pekmi, thazaang kan chuah lengmang mi ai dang dih. Pakhat le pakhat crazy pi mi ai dang. Ramvaih a huammi pa cu meithal kong ah crazy lawlaw si. Kanmah US lei ah maw? Meithal a cawk i Kawlram i ralkap pawl nak meithal ṭha an nei deuh. Kan i US cu amah le season te khan sakah kha si kaw khi sakhi ca i meithal kha phundang, varit ca i meithal kha phundang, cun ngal ca i meithal kha phundang. Ramvaih a huammi nih cun meithal a tlawm bik zun nga zun ruk cu an nei dih. Cuticun a si. Anmah le anmah an ton tikah hin cu meithal cu kha meithal meithal kon hei ceih ciammam i ram an vei pa petrol zong an ngei. Ram veihnak ding caah pakhat pa cu ram veih khi thok ning in kedan cawk a hau, ram veihnak khi thilthuam cawk a hau, meithal cawk hau. Kha vialte a von cawk ah hin US dollar thong thum dengmang a dih. A kedan le a bawngmi le angki le meithal zun khat le kuan le pistol te caah. Cuman cu hmanbiawng pawl le scope pawl kha ai tel rih lo cu. Wow ka ti. A fale private siang Khrihfa siang chiahnak ding caah a siang lo. A ram veihnak meithal cawknak ding caah a siang em em. Kha phuai pawl kha phun dang crazy pi mi pawl maw? Nu zong hi an crazy pi mi ai dang cio dih pakhat le pakhat an i dang. Ṭap mawi a duh tukmi nu pawl tu cu ai ning deuh caah man. 2018 hrawng ah mitlang sui hi US dollar in zahnih in zaruk kar a si. Cuticun mitlang suaimi te pawl maw hika hi ka thei ve lo i ai aman fah ning cu tiah ka lau i ka khuaruah a har. A tuah ning um bal lo tiah a lai nu pawl ngamsam an tuah ṭhiamṭhiam ko. Nungak salo maw nutung pipi pawl an tuah cu. Nu vuci vui le bang hi cu an ngeimi thil ṭha vialte a rak hruk dih hlah maw ti bantuk lo ko. Cawning ani phan si zarte ni Zarhpi zan lei ah kir si. Cawning ah zarhte zarhpi, khui cawning ah zan pumh um lai, zarhte chun pumh um lai, zarhte zan pumh um lai, zarhpi zing pumh um lai, voili pumh lawng si, zarhpi zan li cu kir ṭhan si. Acu voili pumh ding kha khualtlawngmi suitcase a nganpi he khan an i tlum ri lo. A rak phormi thil pawl kha a tam khawh ve ning cu. A vapa nih zo le inn maw ṭhial nai tim kan nu a ti. A zei le zei phort cu ka thei ve lo maw. A phormi a tam khawh ve ning le phanna ta ti che khi phor maw khi sling bag te kan ti lai cu an beimi bag te fa te kha cu man cu pathum li hrawng rak phor se lai cu aman fang mi pawl an bei an crazy ngai cu siama nu pakhat nin pastor nu nih siapa te khi nu nih a beimi bag hi aman fak tak mi si zeizar sin na theih maw ti ka zo le ka tlaih thiam lo 2019 lio si ah man fak ti le kan nu nih cawk tawnmi hi 50 100 hrawng si taw aman fah a ti hi zahnih thum si le khana kan fak si ahcun 300 le 400 kar si ko hnga lo maw ai siapa kha bantuk zeitin me 300 in cu ngah lai kha kha 800 man da ko si cu a ka ti ah 800 man pi maw rak bei fak tuk e ka ti sie 800 man si ti cucu maw na khuaruahhar ti pakhat nu nih kan ceihmi kha theih le a hnu tein khana kan man fa mi rak bei mi nu hi kha zoh tuah khi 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 khale bang hi cu mu ti thong nih deng mang da ko si cu ti ah a si maw ti le se hat kha bantuk cu tu si ko lai cu ti le a zei tu neng mang lai ti lungtho ngai in online khan zoh tuah a tu cu hi bantuk si a si cu hi bantuk si a nei lo na theih ngai. Nu pawl hi pa pawl zong si ve ko anmah le crazy mi ah cun an thei kho tuk. Pakhat nu nih rak bei mi le bang cu thong nga man deng mang ta ko si. Nu kip si ve lo anmah le crazy pi mi maw bag a crazy mi kha phuai khat sam crazy mi kha phuai khat phanan kedan crazy mi kha phuai khat lai thil crazy mi kha phuai khat atu le bang cu lai thil hi one set ah man fak bik mi na theih bal mi um ma ah Zeizat eh? Thong 50? Ya US dollar in von chim tuah. Zeizat eh? Dollar 5000? Ah, na theih bal mi ka ti bia. Kai ka theih bal mi ka chim lai. Atu hi Lai thil ah thong hra cung a phan cang. An zuar bangmi ka theihmi maw? Thong hra le something, thong hra, 500, 600, 700 ti bantuk te khi wow ka ti. Lai thil man a kai thli thluahmah i Lairam i Lai thil a tuahmi vialte a rumtirtu i kanmah US nu nutung pawl an si. Si cu an cawk ciammam ko. Lai thil zuarmi pawl cu an rum bak ko. An rum bak. Pakhat nu cu camera kai le cuticun na inn na va tlun tikah na na ngeimi Lai thil kha von tuak ṭhan law zeizat man hong na nei ti. Cuticun tiah Pathian nih a thinlung ah rian ṭuan a nun ai thlen bak cu nu te cu inn a va ṭin khem dih hnu ah a va rel ṭhan i cutin a neimi Lai thil vialte US dollar in thong 50 cung man a phan a ti amah chim ning in cu man cu half price in ka tuakmi si a ti. Wow ka ti. Cu tluk in a tam. San a tlai lo ti. Hi ka neihmi nih zeihmanh ka nun ah a ka bawm lo. Ngeih chinchin, duh chinchin, cawk chinchin, dawi thluahmah kha si i khakha a zawtnak phun khat si ve ko. An buaipi ning ai dang cio mu. Cucaah hin minung hi kan dihlak tein kan crazy pi mi hi a um dih i kan zawtpi mi hi a um dih. Zeikhum si ah cu bantuk vawlei lei thil na tlaihchan suailan tua bi sui no Bible bia ning a chim ahcun cancer zawtnak bantuk hin a si cang lai. Phungthluk bia 14 relnak 30 vun kau ṭhan. Phungthluk bia a ngan 14 relnak 30 vun kau law an rel ti ṭhan lai maw? Nan hmu maw? Ka von rel hmanh. Khat, nih, thum, go. Zei zawtnak? Lungdaihnak in pum a damter. Cuka zong nih lungdaih timi cu healthy mind, ကျန်းမာသောစိတ်နှလုံးသည် tiah khan an leh Kawl in cun. Lungthin a dammi nih cun pum a nunnak a damter. Nahchuahnak cu cancer zawtnak bantuk a si. Laiholh in lehmi ka uar tuk. Cancer zawtnak cu nan theih cia ko. Zawtnak a nei ka ah ai theih colh ma? A lang colh ma? A zual colh ma? Zawtnak nei ka a thi colh ma? No. Cancer zawtnak cu a nei ka ah theih colh si lo, fak zong a fak lo, harnak zong a pek lo, thihnak tiang zong a phanpi colh lo, a nei ka ka ti bia. Nain a thla a kum a rau deuhdeuh ah a zual chinchin. Kha bantukin nanmah ceu zong vawlei cung i thil zei paohpaoh te na tlaihchan cang ahcun na lung ah a benh cang ahcun vei le khatpi cu na nun a rawk lai lo i Pathian he na hla colh lai lo, a zual colh lai lo nain kum caan a rau deuhdeuh ah a zual chinchin te lai. A zual chinchin te lai i a nu ahcun thih bak kha a si. Khoika in ai thawk ti ahcun lungthin in ai thawk cang. Na thinlung in ai thawk. Cucaah nahchuahnak, zerngeinak, duhnak kha vialte kha thinlung ram in a rami a si. Mah ruangah James a ngan pakhat relnak 14 ah khan na von kau pah ah von ka ngai piak law James pakhat 14 in 15 salai. Thinlung a zawmi nih thinlung a dammi nih sorry tuna kan relmi thinlung a dammi nih pum kha a damter. Cu ve bantukin nahchuahnak cu cancer zawtnak bantuk a si a ti caah na lungthin a dam ahcun na pum a dam te lai. Cu pinah na innchungkhar zongah nu le va kar zongah cun Khrihfabu zongah nu le pa le fale kar zongah healthy relationship nan nei te lai. A ngandammi chungkhar, a ngandammi hawikomhnak nan nei khawh te lai. Kha ve bantuk in na dam lo ahcun cunin cun hawikomhnak sasayi pehtlaihnak relationship le fellowship zongah cunin cun a fahter te lai. Cucaah pe tui Khrihfabu ah hin von zoh u law lungthin a zaw chinchin cang caah khin mino tampi zong nutung patung tampi zong Khrihfabu zong ah pumpek cawlcangh caan pek an huam pah ti lo. Duhsah duhsah tein an i hla chinchin. A nuam ti lo Khrihfabu ah. A ngaingai ahcun Khrihfabu ruangah si loin amah a dam lo ca tu ah a rak si. Cutin Khrihfabu a kal lo caah khan innchungkhar zong ah ai nuam maw ti ahcun a nuam hlei lo. Rian ṭuan lo awk a ṭhat lo caah tho caan ah a tho, ṭuan caan ah a kal, a va ṭuan, ṭin caan ah a rak ṭin, ei caan ah a ei, ih caan ah a it. Kha pawl kha tuah lo awk ṭhat lomi a tuah pah bu zongah a nun pah zongah khuasak tintuknak caah a kal hlan pah zongah ai nuam hlei lo. Lunglawm num hrimhrim a nei hlei lo. Zo ai ai thei ko. Khoika a kal zongah khin cuti ṭhiamṭhiam a si. Cucaah hi kan chimh lai. Problem taktak hi na inn, na family, na miphun, na Khrihfabu, na umnak ram, na ṭuanmi rian a si lo. Nangmah a rak si. Pakhat pa cu nupi a nei. Nu zong a si, pa zong a si. Pa in ka von chim hmanh lai. An i buai lengmang le cu bantuk nu ṭhalo cu a ti i an i ṭhen ṭhan i pa cu nu lo in um khawh hlah kaw pa pawl an aa ne chiat mu tak te si. Tahchunhnak ah nu hi fa an nei i va le he an ṭhen saral a va pa thi tak ah hin pa va ngeih ṭhan lo zongah a fale kha single mom in a cawm khawh. Nu pawl cu an ṭhawng deuh. Laipa cu Laipa lawng si lo pa a tam u. A nupi an i ṭhen, fa an nei, a nupi nih thi tak pakhat khat ruangah a ruah colhmi cu a dang si lo. Nupi ngeih ṭhan ding lawng kha khua a ruat. Kanmah US lei bang cu zual ahodah ka cah colh lai ti lawng kha a ruat cang. Pa pawl maw Le pakhat pa cuticun an nu he an i ṭhen kawh. Ai si lengmang mi chungkhar nuam in si lo tikah ai ṭhen. Nupi pahnihnak a nei ṭhan. Thlaruk khan lo an i ṭhen ṭhan. Pathumnak a nei ṭhan. An i buai ṭhiamṭhiam. Ka sinah a ra. Counseling tuahpiak dingah. Cutin khatin tia ka ngai piak i a sining vialte ka zoh ka zoh a donghnak a phi ka hmuhmi cu ka unau ti a min ka van chimh. Na piahtana hi na nupi si lo nangmah na si ka ti. Atu nu he nan ṭhen i nu dang na ṭhit ṭhan zongah a palinak zong panganak na duh le pahra na ṭhit zongah khin hiti peng in na si ko lai. Na zia na lungput nai thleng hlan lo chung cu nangmah ruangah na innchungkhar ah na ṭhitmi nu paohpaoh an buai peng ko lai. Piahtana cu nan nu kha si lo nangmah na si. A sining ka van chim cuahmah i a thin cu hung pah. A mithmai chian nawn ti a ka zoh pah nain a hmaanmi ka chimh fawn tikah a ka el kho fawn lo. Ka van chamhmi cu kan huat caah sual kan phawtmi si lo ka ti. Dam na duh ahcun nan nu kha focus hlah. Nangmah na zia tu kha Bawipa thawngin thlen ding tu ah kar hlan. A ruah a ruah le mitthli tla ko. Mitthli tlak i aw keimah ruangah nu pakhatnak he ngeihmi fa cu zet cutin cutin timi ka family tampi nun tampi ka rak bai lo tir ti ai theih ṭhan i Bawipa nih a thlen piak Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha bantukin nangmah zong hi mu na duhnak ram ah va kal ko law va um ko. Korea in a tlam Kawlram na ṭhai Kawlram na kir zong ah hin na zia nai thleng hlei lo in na nun ning nai thleng hlei lo ahcun na kalnak paoh ah nangmah hi problem na si te lai. Nangmah ruangah na pharhnak ka ti lai cu mu ti ein thawng phah na fale nangmah ruangah na Khrihfabu kha si peng ko lai. Cucaah ka chimh lengmang mi si. Na piatana taktak cu midang si lo nangmah na lungput nangmah bak kha a si. Cu na lungput le na duhnak ṭhatlonak pawl nih dakaw Satan zong nih rian a ṭuan tikah na lungthin a zoh hmasa. Na lungthin a zoh i na lungput ning bak tein Satan in rian a ṭuan bak ve. Tunai kan kau tirmi Jeim ngan pakhat relnak 14 kha thangpi von rel ṭhan 15 nak zawn zawn 14 1 2 3 go. Mi nih tukforhnak kan in cu kan duhnak a ṭha lomi nih khan a kan pialpi i rap ah a kan foih caah a si tawn a ti. Atu i na sining le atu atu na sining na ṭha pek ah na chia pek ah nai lawm pek ah lawm lo pek ah na lungtling pek ah tling lo pek ah hi na sining hi a liam ciami caan chung i na rak tuhmi le na rak zulhmi le na rak thimmi ning in atu na sining cu a si. Cu na lungduhnak ning hoih bak in rap ah tukforhnak ah khin na tla lai i cu nih cun thlaici bantuk a tla, a von pawi, a von ṭhang ciammam i a donghnak ah cun rawhralnak sungzatlaknak bak thei kha a tlaiter a ti. Mah cun na lungthin a biapi tuk. Cu a biapi ni ah kan dihlak in lungzawtnak ai khah lomi a ngeimi lawngte kan si ti kha i thei cang u law. Cu pinah cu kan lungzawtnak cu good news tu cu dam khawh a si. Hallelujah. A dammi thinlung healthy mind ngeih hi a biapi tuk. Minung pakhat le pakhat boxing an i thongh kan ti lai maw? An i ṭhuat tikah ṭhuat man ṭhuat hlan ah thongh hlan ah ka tei bal lo timi pa hi 40% sung ding a ti chian ti. Zeicah thinlung nih sin tuah hlan nih sin a sung pek cia bantuk a lo cang cu. Cu pinah tahchunhnak maw atu ah nangmah le nangmah zei zawn nangmah na nei lo. Nain medical check up na tuah hau cang caah sizung ah na kal i kum khat ah voi khat hoi te ko seh a ruang phunphun sizung na phan. Sibawi nih an zoh piak i na thisen na nan zoh i thawngchia an chimh. Eh sorry bak si. cancel na nei tiah in ti sehlaw lungthin a dam lomi le a dermi cu a zawtmi nakin a let 40 in a zual chinchin. Zawtnak ka nei ti van theih le cangka in khan a lung a zor colh i cheukhat lung thadermi hna ka ti bia a si. A sining nak man i a let tampi in a ṭum deuh. Cheukhat pawl lung a ṭhawng tukmi ka hmuh bal. Kal ai thleng, cupa cu kal ai thleng sizung ah operation nganpi surgery ai tuahmi a si. Nazi paruk leng lo mesi an pek i an tuahmi a si i zan thum chung ka va riakpi sizung ah ka member pakhat a si ve tikah holhlek piak pa he a ṭhawng ning cu sizung a chuak in ni thum a rau lo. A inn chungah cuticun a tuah hermi vialte a tuah. An nu tu kha mizaw a lo. Takte si. Khua dang ah sizung ngan deuh a kal a hau caah an nu kha a rak kan zulh ve. An nu umtu ning ka zoh hi an pa umtu ning ka zoh ah he an nu tu kha mizaw a lo i an pa tu kha a dammi a lo. Aw minung ngai hi lungṭhawngmi le ṭhawng lomi cu tluk in maw an rak i dang. Pakhat nu cu a dam lo i emergency dah a phan i a lungmit ciammam a ti le cuticun eh eh a van ti le a zun kha lak ding a si. A van kal i ka tho ko lo ti sibawipa a in puan pah cang. Hon le kan si kan theihthiam cu deng theu zo le ma'am na thi lai lo phang la I just need your pee ti. I no ter tuk hlah kan ti lai maw? An umpa cu minung hi tlawmpal zawn le cangka a zawnmi nakin ai zualtermi lung a der tukmi phuai pawl. Cheukhat cu an zaw ko nain lung a ṭhawng ngaimi phuai pawl. Cu lakah Lainu hi Laipa cheukhat nakin an lung ṭhawng deuh. Cucu ka hmuh khawhmi a si. Nu hi pa nakin lungthin ram ah an lung ṭhawng ngai. Von zoh law, an lung a ṭhawnnak tete pawl company zongah rian an ṭuan tangka hmuhnak innchungkhar zongah zeizong vialte amah kut neh deuh lawngte a si. A tam u maw nu kip cu si lo. Rawl chumh, inn thianh, nau um, thil suk, cu lawng si rih lo. Va le le i chungkhat cingla rualchan ca zongah khua a ruat piak ṭhiamṭhiam rih. A dam lo zong ah a rukhua fak pah zongah phun dang ka ruah piak la lo. Nu i thlakhat voi khat phung an theih tikah cheukhat cu a zual deuhmi te an um pah. Pang hna an fak ti bantuk maw? Cu bantuk si zongah ei keimah ka thawh lo ahcun keimah ka chumh lo ahcun ka fale ei ding an nei sual lo ti bantuk in an lung an ṭhawngter i an i zuam. Cu lio ah Laipa cu tho lai le ei mi kheng ma ṭawl bal lo i maw? Cheukhat cheukhat nu le rian si ti ka theihthiam ko eh kha cu mawhchiatnak si lo e. Mah ca pa le hna nan nu hi rak daw ve u law a dam lo caan tal te ahcun zei rian hma ṭuanter hlah. Idea kan cheuh lai. Caan pahnih. One, thlakhat voi kei phung a theih tik caan ah a tlawm bik ni thum in nili chung zeizong vialte nangmah nih ṭaung in la. Mah nili chung te cu bawm ko. Pa le hna maw nupi nei cangmi pawl an zual pek ah zual lo pek ah ma cu caan te cu von bawmh ta ko. Rawl zong chumhter hlah. Zeitluk tiang na dawt lai ti ahcun herh si le rawl zong tu pah ko. Zaangfak te an si. Cun ka dam lo an ti tik caan ah nangmah nih hin zeizong vialte kha chikkhat te cu a dam chung tiang cu ṭaang van lak piak ko. Kha bantukin nupi a daw cang ciami pa na si ahcun upatnak an pek ka hmun i. Kha bantuk a si rih lomi na si ahcun nupi le nih chummi lawng te ei peng i um so so ummi lai lei cawtumpi bantukin inn ah khan na um si ahcun maw si cu lai lei cawtum pawl hi van ruah hmanh u an pum ruang nganpi an ṭhawng em em nain mu a neitu pa nih leithuan ding cawtum na tungpi pawl hi leithuan tik caan ah a kalpi lai i ṭuan dingmi cu ṭuan bak ko lei an thuan lai le a rian a di bak ah hin zeihmanh tuah ti lo thingkung tangah maw khoika sa maw a von bok lai hram kha au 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 ei lai le a ih lai le a ei lai le cu lawng khi san a tlai ka bantuk kharo lai pa cheu kan lo cu rian ṭuan i tangka chuahpi dah ti lo cu thil dang ah hin Innchungkhar le fale ca le bang cu zeihmanh ah rinh awk an tlak lo ka ti bia an tam tuk. Mah caah innchungkhar zongah pale hna nan nupi le rak daw u ti zong in chim kan duh hna. Na pawng ṭhumi pa papo nupi ngeih ciami kha von tongh ta la von chim ta. Pasal bantukin um ve cang van ti ta. Kan pe lai maw? Okay. Break time kan pek lem ti lai lo. A ruang cu 11 si cang ko i nan ba phone lo caah cun tuan ah kan lim ko lai. 12 hlan ah hmanthlak ding zong um caah maw break time lo te nga lai ma? Break time na duh ahcun ka van nan a van laklawh deuh cu break time van pek ah hin minute 5 te 10 hrawng nan hman hoi, 15 te le 20 hrawng nan hman hoi cu. Alright, pe lai. Mah ca khin minung hi kan dihlak tein cu kan thinlung damlonak nih hin area tam tak hi a fek ngai, khi a ṭhih ngai. Chungkhar zongah, Khrihfabu zongah kanmah duhnak ṭhatlonak pawl, kan lungput ṭhatlonak pawl ruangah a si i Bawipa nih a chimmi cu a pathumnak ah an lungthin le an ruahnak cu ka dah dih i a ti. Ka zoh i an lungput cu ka zet dih i an ruah ning le an lungput ning tein an ziaza ning tein ka cham dih hna a ti. Cucaah nihin ni i na sining le na comi le harnak na ton pek ah, buainak na ton pek ah, fahnak na ton pek ah, ngaihchiatnak na ton pek ah, thluachuahnak na co pek ah, zeizong vialte hi Pathian nih thleidan ruang i anih hi a cawisang khun i anih hi thluachuah a pek khun a si lo. Nangmah na lungput ning hoih in si. Nangmah na zia ning tein na sining a si. Pathian mawhchiat ning a si lo. Vawlei cung ah a fair bikmi thil cu kan tuh ning in kan zunmi tluk in a fair mi um ti lo. Si lo maw? Minung tampi nih an chim tawn, no fair, ani tu cu a ṭha deuh i kei tu cu ṭhatnak ka hmu lo ti bantuk ngakchia pawl an chim tam ngai cu fair lo timi. Pathian cu thleidan a hmang lo. Acan na lungput a biapi tuk ruangah cu na lungput kan zawt ning cu a tam u sining tlawmpal te tuna ka chim lam ka van chim lai. Kan dihlak in lungzawtnak kan ngei i cu kan lungzawtnak cu zeidah a si ti ahcun a tam u hi cu kanmah zawn lawng kan i ruahmi khi kan piahtana ngan bik pakhat a si. Kanmah zawn, kanmah ca lawng bak ah khan kan i ruah. Mah ca lawng ah khin kan ruah i mah duhnak lawng te kha tuah kan i tim i zeidah ka ei duh, zeidah ka hruk duh, zeidah ka tuah duh, khoika dah ka kal duh, aho he dah ton ka duh, ka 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 thla ka cam khawh, thawhlawm ka pek khawh, rawl ka ulh khawh, ka hngalh ve, ka cawng khawh ve, ka sak khawh ve, ka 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 khan hin a kan zawtter tukmi a si. Kan ruahnak, kan lungput mah ca lawng ah khan si. Cu bantuk ka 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 te keimah ti lawng te na ruah chun cu na zual chinchin lai. Cun mi ngaihthiam lo tahchunhnak maw, mi cungah na ngaihthiam lo, na huat timi zong hi cunin cun cutin a ka ti. Cucaah ka si lo ning pi o si zong a zeitin va si pek ah a ka ti ruangah tiah na ngaihthiam khawh lo i na lungthin ah na cinken i cu nu cu pa i an palhnak cu maw nain von ruah hmanh. Mi na ngaihthiam lo deuh deuh ah a tuartu cu nangmah takon a si cu, a fahtu in nangmah takon a si cu. Mi na huat deuh deuh, mi na rem lo deuh deuh, mi cungah mi ka ti tikah khin unau zong ai tel lai, nuva zong si ko lai, Khrihfa hawi zong si ko lai, kan dihlak kan tel maw, an cung i na ṭha lo deuh deuh ah a zual deuh deuh tu cu nangmah hin a si. Cucaah pei Bible chungah nupi a dawtmi pa cu amah le amah ai dawt ti si. Kha ve bantuk in midang na dawt deuh deuh ahcun, Pathian cungah na dawt i mi cungah na dawt ahcun nangmah kha nai lawm chinchin te lai. Vawlei cungah dawtnak in nun tluk in a nuammi a um ti lo. Hiti ka van chim lai. Tahchunhnak ah simple example pakhat si. Hruaitu pakhat dirhmun in caan nan upat lo. On time in kan thok kho lo. Khakhan na palhnak si. Cu na palhnak cu keimah lei dirhmun in maw hi hna hi caan zong an upat lo i tiin i lak sehlaw a tuartu hi keimah ka si. A fahtu hi keimah ka si. Nan khatilei in i lak lo in tuante on time kan thawk khawh lo zongah minute pahra tlai pek ah 20 a tlai pek ah kan tuah khawhmi hrimhrim hmanh kha thluachuah a si ko ti lei in a rat lomi nak sa in cun na rak ra ṭhiamṭhiam rih ko caah minute panga pahra tlai pek zongah a tlai hi a poi a ka ti duhnak si loin maw ṭhatnak lei in von zoh i aw na von tlai ko nain na ra ṭhiamṭhiam rih ko caah hin kai lawm tuk mu ti lei in ka von lak ahcun a damtu hi keimah ka si. Na von tlai thiam cang ko lai dah. Na von hmuhnak nih hin nangmah le nangmah dakaw na lungfahnak le mi na ngaihthiam nak le mi na mawhchiatnak nih hin harnak a pektu hi midang si lo nangmah le nangmah hi a si. Kha ve bantukin Pathian cungah dawt dingin nai timh i midang cung zongah family hna cung zongah dawt dingin nai tim ahhin cu ṭhatnak thluachuah a co ṭhan dingmi nangmah lila a si. Vawlei cungah dawtnak in nun tluk in a nuammi a um ti lo. Cu nun cu ka pemh i ka ten tuk cang caah ka nupi a chambaunak tampi a um ko. Ka fale an palnak tampi a um ko. Nain an palnak le an chambaunak tu kha mawhchiatnak in cun dawtnak tu in khan ṭhatnak le ka hmuh piak tikah keimah tu ka dam. Keimah ka dam ti kai nuam i kai lawm tikah ka nupi ka fale pawl zong nih an ka dawt chinchin ve. Kan tonmi pakhat te ka van chim man lai. Ka fapa kum kua a si lio ah kum kua cu niam le tu cu le kum 15 si cang i Khrihfabu nih picnic an kal i cun voi lake pawng ah tidil kan ti lai cu cuka cun tilionak zong um yekukan salem lo tabawa li nganpi si nga na an siu minung tilionak ca zong an chiah cun a hawile pawl kha a va zulh ve a va zulh i ka fa cu ka chimh ka fa nang tilio na thiam rih lo kum kua lawng si rih cu mu a thuk tuk nak ah kal hlah law na u le pawl an kalnak ah zulh tuk hlah ti a u le pawl cu amah nak na sang kanmah chanpi kho si ka fa cu hi chan te lawng si rih cu ma cu lio ah cun Cuticun a ule kha zulh lengmang kaw amah nak upa pi pawl a thuknak lei ah an kal an kal an kal i ka zo lengmang ko minung an tam tuk fawn tikah a ule pawl ca i ṭang can a si ah khin anih caah cun a pil cang cu. Cu tikah tilio le a thiam fawn lo tikah a pil ning ka hmuh cang a re ka ti ka va tlik zokzok ka va chanchuah manh. Zoh peng hlah sehlaw cun ka fa a thi hnga cu ni ah. Cu tikah ralring ka pek cia kal hlah thuknak lei ah na u le zulh hlah annih cu an upa ka ti cia ko bu ah chimh ngai lo i cutin a cang. Thil pahnih ka tuah khawh. Zei ruangah dah na kal chimh ngai lo fa na thih dengmang hi tiin fak tuk in sik khawh ka si. Or a dang pakhat tu cu ka tuahmi maw ka fa na thih deng ko nain kan khamh manh caah kai lawm. I thanks I able to save you ka ti i cutin ka van ti tikah ani zong ṭi tuk ve ko. A van pil cang ca khan maybe hrai hni hrawng cu din man ko lai ka zum ti kha. Thaw lo tuk a ka ti le. Ti a pil bal mi nan theihthiam ko lai. Tilio thiam lo phuai pawl maw. Cuticun ka fa na thi dengmang na pil cang nain kan khamh manh caah kai lawm Bawipa ka thangṭhat ka ti. So be careful next time, okay? Ka ti. Hmailei ralring te ka van ti hna i ka van ti tikah amah zong a ṭih tuk buah cutin ka sik lo pinah lawmhnak bia tu ka van chim tikah hin zeitindah a feel ve lai timi cu nan theihthiam ko lai dah. Cuticun a si. Ka fa cu ka zawn ah ka thinhun in ka sik ciammam ah hin keimah lehlam kha ka lung a fak lai number one. Keimah lehlam kha ka zaw lai. Keimah lehlam kha ka tuar lai. Cu hnu ah khatalei minung a simi ka fa zong kha ai nuam ve ti lai lo. Cu tluk in harnak a ton chapchap ah khate khan ka ka pa nih a ka sik chap ti tikah hin ai ai ve lo chinchin lai, ai pharhung chinchin lai, a ṭih chinchin lai, a lau chinchin lai. Cutin lam in nu le pa tampi nih nan fale thinlung nan hrawh cu. Hitin kan chim lai. Mawhchiatnak le siknak le thinhunnak in tuahmi thil zeitik hmanh ah ṭhatnak a chuahpi bal lo. Zei bantuk thil van si pek ah na ti khawh ruangah, na hro khawh ruangah, na au i na sih khawh ruangah, na thinhunnak na langh khawh ruangah ka tei rua tiah ruah hlah. A sungtu na si khakha. Na thinhunnak na langh fatin tein na sungh hnga dingmi pawl kan chim lai. One, an tlaihchanmi na sungh lai. Hihi nu le pa le fale kar lawng si lo. Nuva kar zongah, Pakhat le pakhat kar zongah an in tlaihchanmi na sungh lai. An zumhnak na sungh lai. An dawtnak na sungh lai. Upat an peknak ah a zor chin lai. Zei bantuk minung na si pek ah maw? Nan pahnih kar i naihniammi le hawikomhnak ṭha na sungh te lai. Cucaah rak nu le va pawl i an i si lengmang mi phuai pawl va zoh u. Fak tuk in nupi le nih ti khawhmi an um. Va le nih ti khawhmi an um. Cutin an ti khawh ruangah tei ti si lo. A sung dur ko si cu khakha. Mah caah pei James chungah hin minung thinhunnak nih oh James na kau caah khan James a ngan pakhat relnak relnak pakua pahra na von ka rel piak hmanh. Tunai James a man pakhat 14 kha na von rel i James pakhat relnak pakua nak le pahra na. Pahranak, sorry. Ka palh kulnak zawn si. Relnak 20, sorry. Ka lawm. Minung thinhunnak nih Pathian tinhmi a chuah kho lo a ti. A sullam cu na thin a hung i na thin hung ning tein na tuah i na nun tik ah Pathian thluachuahnak na sung lai tinak a si. Bible chungah very good example pakhat a um. Moses kha tlang cung a kai i ni 40 le zan 40 rawl a ulh. Hnu lawnglawng ah nawlbia catlap lungtlak sorry tlak ti su lungtlak kha a hmuh. Fawite ngahmi si lo. Tlang cungin a von ṭum tikah a miphun hawi hna kha sui cawfa an rak biak a hmuh i a thin a hung tuk si lo maw? Cucaah zeidah a tuah kha? Kha hi lungtlak kha a khuai ko kan ti lai cu, a hrawh ko kan ti lai cu, a thinhun ngai sum khawh lo. Cucaah zeidah tuah ṭhan hau Moses? Nawlbia lungtlak lak ṭhan nak hnga zeidah tuah ṭhan? A dang ni 40 le zan 40 rawl a va ul ṭhan kha. Si lo maw? Voi hnihnak a tuah ṭhan a herh. Amah le amah harnak ai pe bakmi kha a si. Cucaah thinhunnak nih hin ṭhatnak a chuahter lo i sunghnak le rawhralnak lawng kha a chuahter. Mah cucu Moses nih khakha Sinai tlang an phan i lungtlap a hmuhmi cu a thla thumnak ah khin a si. Cu hnu ah Moses a lesson a cawng ka ti lai cu tingan sa ya tuah re. Thinhunnak nih hin cu bantukin tiah ṭhat a nun bakin te cang i Pathian a hleh a phan ve. Hi hna pawl hi ka hrawh dih lai, ka thah dih lai tikah Moses nih a lehmi cu Bawipa i sum deuh ko. Nangmah nih na hruaimi hna an si ko. Na thah dih ahcun miphun dang hna nih hin ai an Pathian nih lam hruai le hruai khawh lo ca ka thah dih tiah a ti lai tiah men Pathian kha ralring a pek ṭhan cu. Cu tikah Pathian nih Moses bia a ngai ko dakaw. A tuah ṭhan lo. Moses nih a nawl caah khin a hrawh ṭhan dih lo Israel mi vialte. Hrawh a duh dih Pathian nih khan. So chim duhmi cu thinhunnak nih hin kanmah tu kha a kan sunghter ko. Cucu khoika in ai thawk na lungthin a si. Sile zei ruangah dah kan thin a hung timi kha tlawmpal ka van langhter lai i cun thin hun loin happiness life kan ngeih khawhnak ding zong khi ka van langhter lai. Nain thinhunnak a ruang na thin zeitik caan ah dah hun a fawi timi khi ka van langhter lai rak tial te. Number one, mitkuh cim lo caan ah thinhun a fawi. Nai ralring khawh nak hnga thinhun bak hlah ti duhnak cu salo nain kan thinhun mi hi a hmaanmi thinhunnak le a hmaan loin taksa sinak in thinhunnak Bawipa duh lomi thinhunnak a um caah thleidan zia thiam i i sum zia le teinun na ngei nakhnga lungthin kong he pehtlai in cawnmi kan si caah maw. Number one, zeitik caan ah thinhun na fawi? Mitku cim lo caan. Cuti si ahcun mitku cim te ih hau maw? Na pawng ṭhumi va chim tuan ah it khoi zuam cang va ti. Chanthar mino le bang hi cu tuan ah thawh salo man ni cu tuan ni it ding ah khan cheukhat cu Dei lei pathum li tiang ka it bal rih lo phuai pan tam tuk cu. Pakhat nu nih chim le I'm not morning person ti zingka cun morning person ti duhnak cu zinglei ah ai pan bal lo zinglei ah raw kei kho bal lo ti bantuk ti duhnak kha si. Le cheukhat cu zing zong ah khin thawhka zong ah mithmai pan khomi phuai pawl an um keimah bantuk phuai pawl maw. Cuticun zing zong ah rawi ka thawt phuai pawl morning hlei lo chun hlei lo zan hlei lo in cuti ai nuam mi khomi um na cheukhat cu zingka cu midang pi bantuk si. Nain chun nu zan lei ah cun normal kha rak si ṭhan. Khakha zinglei ah normal bantuk si lomi kha Mirang pawl nih non morning person kan si lo an ti duhnak si. I'm not morning person an ti le mino pastor pa nih um tu ari morning te na hmu bal rere maw ai ti. Nanmah cu nan si lem lo maw hi ka re cu. Alright, number one, miku cim lo caan ah thinhun fawi. Number two, rawlṭam caan ah thinhun fawi. Cinkennak le ralringnak caah rawlṭam caan ah thinhun a fawi. One, mitku cim lo. Two, rawlṭam caan. Three, thabat tuk caan ah thinhun a fawi. Thabat tuk caan ah thinhun a fawi. Ka rang tuk si le van ka chim te kan hngak te lai. One, mitku cim lo. Two, rawlṭam. Three, thabat caan. Four, taksa pum ah fahnak phun khatkhat neih caan ah phun dang in dam lo caan ah na lufah, na pawfah, na ṭangfah, hma pakhat khat na nei, nai hliam ti bantuk maw? Cu bantuk in fahnak um tik caan ah thinhun a fawi. Zeizatnak cang tu hi? Palinak te. Alright, five. I hnawh tuk in tuah phundang chim ahcun caan ngeih lo, i mat lo tuk, busy tuk kan ti lai cu. I hnawh tuk in caan ngeih lo in tuah caan ah thinhun a fawi. Tahchuan ka van pek lai na ṭial pah. Hlei nan nih kha Pathian nan pum kha hlei nih maw si pakhat pahnih maw? Pahnih okay. Pahnih ah pum si. Na inn in biakinn kha bus nai citnak le motor na mawngnak ah minute pahra a rau hoi te ko seh. Biakinn cu pakhat le 50 45 tal cu a tlai bik ah phan seh law a ṭha a herh an ti. Hi chu khan zungpu in na inn ah pakhat lawng um fawn. Nuva kong hoi chim seh law fa pahnih na nei nan i hrawm hau. Pakhat 45 biakinn phannak ding caah cun a tlawm bik nazi pakhat cheu tal cu ṭin i i tim hau ko lai. Tahchun ah 12 maw 12 hrawng i tim hau hoi te ko seh. 12 in va ti ni pakhat pakhat cheu hnu ah cucu si loin pakhat hrawnghrang hnu lawng ah nan von i tin ahcun nan i hnawh hau cang. Bus kan tlai lai, traffic sa lai ti bantuk pawl maw phunphun ta i hnawh tuk in nu zong nih khin ka sam ka rotir rih lo hi ka fa kha bang mi von thlen ta pa zong nih keimah zong kai kha ti kan i hnawh tuk in zei thil paoh te a hlan kan in timh cia tein ready tein prepare na tuah lo ahcun i hnawh tuk in na tuahmi zei thil paoh te kha si a fa in ngan tiang cu bantuk i hnawh tuk in ṭuan a herh caan a phan ahcun na thin tawi a fawi te lai. Zeicaah a caan kha a naih tuk cang fawn. Rian lim lo ning le na thin a phan fawn. Na tuahmi ah le na von hlawhtlin lo ahcun a zual chinchin cang cu. Cutin cucaah hmailei ah zeitin nai ralring khawh? Timh ciamam tein na ṭuan lai. Phungthluk bia a ngan pakhat ai sor ka ngaithiam a ngan 20 le ka ka zoh law ta la ka palh khawh 23 sin ka theih. Phungthluk bia a ngan 23 relnak pathum si lo le panga ah si lai. Phungthluk bia a ngan 21 relnak panga. Phungthluk bia ngan 21 relnak panga. Si, nan hmu maw 21 panga rel ti usih. Teimak. Duhdimnak kha a chuahter i cu bantuk ṭhiamṭhiam in nam chan in thil a timi paoh cu sifahnak an ton hrimhrim ve ko lai. Duhdim, sorry ngaithiam, teimak le a hlan kan in ṭha tein thil rak ruah chungnak nin te well preparing cu ṭimpi sim hmuh timhcia tein pakhat le cheu biang phan dingah 12 ah kai za lo si na ti ahcun 11 ah nai tim hau cang lai cu. Nam cham in tuah i i buai i siknak sa in cun tuan deuh ah i timh kha a ṭha deuh ka ti duhnak. Mah ca minung tampi kan tonmi piatana kan i siknak pawl khi a taktak ahcun nunzia kan thiam lonak pawl kha si. Cucaah timh ciammam tein a hlan kanh in thil rak tuah chung rak ruah chungnak nih Laiholh ahcun duhdimnak kha a chuah ti version dang ahcun aumi hmu phi se re aumi chim pe re ka ve bantukin nam chom in tuahmi thil paohpaoh cu sifahnak an tong hrimhrim ve ko lai ti a sullam cu hlawhtlinnak an hmuh lai lo sungzatlaknak si te ko lai ti. Cucaah zeipaoh te hi timh ciammam tein tuah a hau ko. Nan theih ko cu siangngakchia vialte camibuai thaizing ka phiat lai ti lawng i tu zan ah cazoh ahcun nai mat ti lai lo. Cheukhat nih thlacam an cah tawn. Ai ca le ka zoh manh lo i camibuai ka on nak ah thlacam ka bawm kan bawm nai sai lai lo. Acu cazoh lo in camibuai phiat na hei timi cu nangmah hrut pe si cu. Si lo maw? A si kho bak lomi mihrut nunning cang a si. Cucaah mifim bantukin nun u a ti. Mah ruangah nam cham in i hnawh tukin tuahmi nih thinhunnak pek fawi. Pasal sang panga kha zoh lo bu te von ka le ve tuah keimah ka zoh. Number one, zeitik caan ah thin tawi fawi? Number two, number three, number four, number five. Nam cham in kan ti lai maw, i mat tuk lo in kan ti lai maw, nangmah le sharing ning cu van tial. Alright, number paruknak. Zei dah salai din nan ruah, van ruah ta usih. Tangka nei lo e. Man bak ti hau lai. Ka ruah bal bak lo mi ten na ka bawmh le ka diary a tial hau. Korea mi pawl cu an thinhunnak a ruang pakhat ah a telmi tangka ngei lo. Alright, how about look group zeitin nan ruah? Van guess ve u. Look, look. Ha? Stress ngei caan, okay, a hmaan ko nain zei ruangah dah stress ngei timi kha ai tlai te lai. Alright, stress ngei caan an ti look ning cun. How about Mathai? Zeitik caan ah dah thinhun fawi lai tiah tuna kan chim cia mi kha chap loin I mean nolh loin ti bia. Ah, rawn thei lo. Ah? Tu umri John nanmah le phan di lo. Na darling mo ka hin um ha? Ti hau lai. Mah ka van ti la John pa an sum kho bak lo he. Bawmtu nei lai zeitin ne mah mathai. Tuahmi tlamtling lo caan mak te zeitin nan ruah? Ha? Duhmi tam tuk i hmuh lo ah kha John van chim cang tu nan chimmi kha. Ya, nan chimmi hmaan pa dih ko. Tinhmi awsalole duhmi awsalole ruahchan ning in kan hmuh lo, kan co lo caan ah kan thin hun a fawi. Tinmi ti zong a ngah, duhmi ti selaw a fawi deuh lai dah ka ti, ai huap deuh lai dah. Na duhmi kha na duh ning in na hmuh lo caan ah na thinhun a fawi. Thil fate si zongah, thil nganpi si zongah, tunai John Group nih chim bantukin tangka ngeih lo caan zong ai huap ṭhiamṭhiam. Tangka na duh, na duhmi tangka na ngeih khawh lo caan ah, cuticun nai ruahchanmi na hmuh lo caan ah thinhun a fawi. Mah caah nai ralring ding i a kan chimh lai hiti hin. Minung hi kan ruahchan ning in le kan duh ning in zeizong vialte a cang kho lai lo timi na hngalh hau. Zei ruangah Pathian na si lo cu. Zei paoh te na duh ning in a ngah lo. Atu kan si vang lengmang na kan thin tawi lengmang na the main problem hi kha si. A zei lei paoh te khi hiti deuh siseh, khati deuh siseh, hitin ka duh, khatin kan duh tim, cutin kan duh ning te, ka duh ning tein ka darling nih a rak ka chawnh lo e, ka duh ning ka darling nih khin a ka daw lo e ti bantuk hrawnghrang maw? Nu le bang hi cu nan zual tuk. Nan nan tlangval pawl tlangval tin na darling ti sal ai huam. Na darling sin ah na bawi nawh lengmang le na hun lengmang na aruang hi na expectation khi a sang deuh vang. Na duh chanmi kha a tam deuh. So lower your expectation. Tlawmpal te cu von i ṭhum deuh ko. Cuti si ahcun nan pahnih kar ah nan i nuam tuk te lai. Khan na pawng ṭhumi nu paoh kha van chimh ta. Lower your expectation van ti. Na duhnak ṭhum deuh ko van ti ta. Si lo maw? Si cu nu pawl hi an mak tuk. Kei ka tlangval cu, kei ka vapa cu a ti, pumrua ṭhami si lai, a tung a sang lai, a ngo lai, sikphek a nei lai, a rum fawn lai, a ti, ai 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 kha bantuk hi vawlei ah chuak rih lo. Ora kan pe hna lai. Cucaah khi hi bantuk kan siavangnak, kan thintawinak, kan duhmi a tam tuk. Kan duhmi a tam tuk. You want too much. Na duhmi tam tuk hi nai hngalh hau tlawmpal tuk ṭhum ko. Zeitindah kan cawng hau tiah cun kan duhmi si loin kan ngeihmi ah lungsi hnangam tein enjoy zia thiam dingin na cawn hau. Tlawmpal ah zanlei kan i dinh hnu ah kan i peh ṭhan lai. Cucaah hin minung kan thinlung nih hin kha vialte a chuahtermi si ko cu. Na duh ning in na hmuh lo tikah phundang a chim ahcun Satan nih an tukforh tik zong ah khan blai in a rak luh hnawh lo, an zo hmasa. Zeidah zo tiah cun na lungthin kha a zoh. Na lungthin a zoh i na uarmi le na tlaihchanmi le na duhmi le na tha dernak kha Satan nih a thei. A theih caah macu thil, macu minung, macu konglam theng hmang in an ṭhuat te lai Satan nih. Jesuh nun hi tahchunh in zoh law, rawl a ulh i ni 40 le zan 40 a rawl ṭam tuk lio ah, cu lio ah Jesuh nih a herh bikmi zei a si? Rawl. Zeitin ah Satan nih a hlen? Zeitin ah tukforh hi lung hi changreu ah cangter a ti ko kha. Rawl a herh caan hnipuan zong a herh lo ma cu lio ahcun sui le ngun tangka zong si rih lo mah a hmasa bik a hlennak maw? Jesuh nih a herh bikmi cu rawl a si caah hi lung hi chang ah cangter Pathian fa na si ahcun tiin ruahnak ṭhalo tukforhnak i tluk dingah biafang dang ka chim ahcun amah Satan bia ngaih dingah a hlenmi kha a si. Sualnak timi hi Satan bia ngaih khi a si. Cuti va chim lai lo. Thihnak a luhpitu le Satan nih a kan uk khawhnak a lam pakhat cu a bia ngaih kha a si. Tunai chim ka van i timhmi sualnak ka van chuah sualnak a ruang cu Genesis i Adam le Eve kong ka ruah chih caah khan si. Ka van chimh lawlaw ta lai. Adam le Eve nih an eimi thingthei ah ei lo nan ei ahcun nan thi lai ti. Kan hal duhnak cu cu thingthei ah thihnak sivai a um ma? Um hlah e nan theih cia ko cu. Pathian nih thil ser vialte a sermi vialte an ṭha dih ti. A thingthei ah sivai a si lo. Number one, Satan biangaih kha Satan hnu zulh ah Satan luhnak lam on kha a si. Satan in a rak hlenh lai tiah Pathian in a hngalh cia. Cucaah warning ralring a pek cia. Cu thingthei ei hlah tiah. Duhthimnak ca zong a pekmi zong ti khawh a ngah ko e. Ka bia ngai le ngai lo, ka nawl ngai le ngai lo ti ca zong ah khan a si. Chia ko, tong chia piat ti bantuk ta. Cu ka bia an ngai le ngai lo tinak le duhthimnak peknak le cu lawng si loin ralring peknak ca zong ah a si fawn. Nain Pathian nih ralring a pekmi kha Adam le a hlei in Eve nih khin ai ralring lo caah Satan nih ei ko na thi lai lo timi Satan bia tu a ngai caah an chungah sualnak a lut i phundang in Satan a lut khawh cang i kha bantukin Jesuh kha Satan nih hlen ai tim. Kha i a lung ah le biakinn cung a zuang thlakmi ah kha si lo. Satan bia kaa khat te Jesuh nih a ngai ahcun ka bia ngaih ti kha si i Jesuh chungah Satan lut kho cang. Phundang in sualnak lut kho cang. Cucaah a sivai taktak a sualnak taktak cu Satan bia ngaih kha a rak si ai. Mah ruangah Satan luhnak, Satan caan ṭha peknak hnga lo caah le cun tunai Jesuh kong ah maw Jesuh Khrih nih a theih tuk ruangah Satan nih a chimmi paohpaoh pakhat hmanh a tuah lo. A pahnihnak a tukforhmi cu biakinn cungin zuang thlak law a ti. Pathian fa na si ahcun Cathiang nih pei nangmah zohkhenhtu dingah Pathian nih a vancungmi hna kha nawl a pek hna tiah pei a um kha a ti. Cathiang nih pei a ti. Psalm number 91 chung i Pathian bia bak kha Satan nih a char i a zuk fawn lo, a chap fawn lo. A bia ning bakin dehkhat te zong a chap lo i Jesuh kha Pathian fa na si ahcun Pathian nih pei cutin tuah tiah khin a ti bak ko. Bible caang bak kha Satan nih a char i a hmang ka ti duhnak. Nain Jesuh nih a leh ṭhanmi cu Bawipa na Pathian cu va hneksak hlah tiah pei Cathiang nih a um a ti ve ko kha a ti ṭhan. So maka zawn ah ka chim duhmi cu a rawlṭam tuk caah a duh a herhmi cu rawl lawng a si. Nanmah cio zong hi a si te ko lai. Zu duh lomi pa kha zu in a hlen kho lo. Nu duh lomi pa kha nu in a hlen kho lo. Cu ve bantukin zu duhmi kha zu in a hlen lai, nu duhmi kha nu in a hlen lai, tangka duhmi tangka in miphun tlaihchanmi kha miphun hmang a tluktir te lai. Nanmah le uarmi le nanmah le nan duhmi bak kha an zoh an ngiat peng lai, an bawh lai. Ma cu thil bak he khan Satan nih Khrihfabu a dawmi le Bible a tlaihmi pa kha Bible bak in Satan nih ṭhuat bak ve ko. Mah ruangah zeidah na uar i zeidah na tlaihchan i na thadernak zeidah a si timi nai ralring a hau te lai. Nanmah le sining cio nanmah te nan theih caah kan dihlak i sining kan i dang dih, uarmi kan i dang dih, duhmi ai dang dih cio. Cheukhat caah cun phone hi a thadernak si kho men. Cheukhat caah cun hnipuan thilri ṭha hi a thadernak si kho men. Cheukhat pa le ca ka hmu balmi te an um. A nupi hi a thadernak si. Cu lakah keimah zong kai tel ve ko. Ha zeiti mah nupi cu thadernak si mah nupi le midang cungah cu lungsau kho tukmi phuai pawl. Mah nupi cungah cu lungsau kho bak lomi phuai pawl an um cu. Nan um ve ko le nan mah chung zongah right? Kei zong si ve ko. Le ka, ka, ka thadernak ka nupi a ngaihchiat lai ka nupi a mithmai chiat lai ding i ka celh bak lo. A mithmai a chia cang ahcun automatic bak kei kha ka thin a rak hung colh ve cang. Ka lung kai sauter kho ti lo. Ka thadernak a si. Ka rak theih hlan ahcun Pathian rian ka ṭuan ka zongah thil dang vialte ka tlam a tling. Nain kan nu he a rak i pehtlaih cang ahcun ka lung a sau kho lo i ka tluk ṭhan lengmang i thinun cang hnu ahcun minung hi nu le va i sih cang hnu ahcun thlacam khawh zong si ti lo, thangṭhat khawh zong si ti lo, Bible rel zong a focus khawh si ti lo cu kan lungfahnak pi kha mah cu kong lawng pi kha a um cang cu maw. Mah ca na tha dernak kha Satan in a hmang lengmang te lai. Over and over again a si lai. Atu le atu. Cucaah hitihin TT cacia fiang nawn kan chimh lai. Tukforhnak na in tawnmi le tukforhnak na tuar i an tluktertu a konglam he pehtlai in hi bantuk question in i ruah. Zeitik ni ah dah tukforhnak ka in khun? Na tluknak konglam maw Pathian na hlatnak? A ni ka ti tikah hitin si idea na neih weekend ah maw weekday ah tahchunh ah. Cawn ni khat i cawn ni ngat kar ah maw si, silole zarhte le zarhpi kar ah maw a zual deuh. A ni cun a caan. Zei bantuk caan ah dah a si khun tawn timi zong ngiat lengmang. Zing ah maw, chun ah maw, zanlei ah maw, cun pathumnak a hmunhma. Rianṭuannak ah maw, nangmah lawngte na um caan ah maw, aw family ah maw, silole Khrihfabu i midang he cawlcanghnak ah maw ti bantuk a hmunhma. Khoika hmunhma, khoika ah a caan a ni, cun a paruknak a konglam, zei bantuk konglam ah dah a hlei in ka tluk tawn timi khi ka point cu zungzal in ai khat pah lengmang te ko lai. Ai khat lengmang ko mi hi ruangah hika hmun ah cu ni ah cu bantuk caan ah cu bantuk minung he timi khi ai khah lengmang in a si zungzal te ko lai. Cucaah hi bantuk tukforhnak kan tei khawhnak le Bawipa nih duhning te ralring te kal zia kan thiamnak hnga ding caah na thinlung kong tampi lakah tlawmpal te ka van cawnpiak duhmi khi si. Mah ruangah Bible nih zeitin a chim ti si ahcun hitihin a kan chimh. Phungthluk bia a ngan pali relnak 23 ah kan dihlak te rel ṭi ta hna usih cunglei kan ṭial piakmi te si caah khan na lung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah Cuka cun nunnak cerhti kha aa put ti. Mah ruangah kan lungthin veng a hau maw? Kan lung a zaw cang ahcun, kan i nuam ti lo hnu ahcun, khai lungthin in ai thok i kan thin a hung cang hnu ahcun, kan lung a fa cang hnu ahcun, mi kan huat cang hnu ahcun, mi kan ngaihthiam ti lo hnu ahcun, kan ha a kau tuk i kan duhmi a tam cang ahcun, ai peh thluahmah cang cu. Cucaah kan duhning te thil cang lo kan thinhung, kan i rem lo, kan i si, kan i el, kan i buai. A hnu ah ṭhalonak pawl chuah cuahmah. Mah ruangah kha vialte a hram a thoknak cu na lungthin a si. Satan pakhatnak si lo, Pathian nih thluachuah kan pek lo ti si lo, Pathian nih kan umpi lo ti si lo, ka nupi a ṭhat lo ti si lo, ka vapa a ṭhat lo ti si lo, ka fale chim an ngai lo, ka Khrihfabu, ka umnak ram ruangah, ka rian ruangah, ka chini ruangah ti a si lo. Nangmah lungput ruang le cutin Pathian duhning tein nunzia na thiam lonak nih khi. Cucaah lungthin veng a herhnak a ruang pawl le lungthin veng ningcang pawl after lunch break kan ti lai cu kan cawn ṭi hna lai i cutin cun Pathian nih na duhmi thinlung a dammi healthy mind thinlung a damnak thawngin thil dang vialte zong dam te lai i cu pinah na lungthin a damnak thawngin hmailei ah na innchungkhar na Khrihfabu le na nunnak ah Bawipa nih an duhmi duhdin nun happiness life ai lawmmi nun nan nei chinchin te lai. Kaupin thukpi kan van peh hlan ah tlawmpal te ka van peh ta lai idea na van ngei hna ning caah nan lungthin ṭha tein veng u. Zeicah na nunnak na lungthin in an in uk caah khan a si i na chimmi bia vialte le na tuahsermi vialte hi na lung chung ai thokmi si cu. Mah ca ka bia bantukin ka ṭialmi te ṭial ti selaw hiti ka van chim lai. Watch your thoughts, for they become your words. သင်ရဲ့အတွေးစိတ်ကူးတွေကိုသတိထားပြီးတော့ဆင်ခြင်ပါ။ဘာလို့လဲဆိုတော့သင်ရဲ့စိတ်ကူးတွေကစကားအဖြစ်တစ်ချိန်ချိန်မှာထွက်လာလိမ့်မယ်။ Na ruahnak na ruahmi pawl hi na bia ah a rak cang te lai. Tuan ah maw tlai ah ti lawng te kha si. Number two, watch your words, for they become your action. Na chimmi bia pawl hi ani nikhat ah na tuahsermi ah rak cang te lai. သင်ရဲ့အပြောဆိုဆင်ခြင်ပါ။သင်ရဲ့ပြောဆိုခြင်းတွေကသင်ရဲ့လုပ်ဆောင်ခြင်းတွေတစ်ချိန်ချိန်မှာဖြစ်လာလိမ့်မယ်။ဆိုတော့မကျွန်pathumnak watch your action, for they become your habit. Na tuahsermi kha i ralring. Zeicah na tuah deuh deuh ahcun an lem lai i na zia a cang te ko lai. သင်ရဲ့လုပ်ဆောင်ချက်ကိုသတိထားပါ။လုပ်တာများလာလေလေအကျင့်ပါလာလေလေပဲ။ Watch your action, for they become your habit. Watch your habit, for they become your character. Na zia kha ṭha tein i ralring, a donghnak ah na sining a si te ko lai cu. သင်ရဲ့လုပ်ဆောင်ချက်ကိုသတိထားပါ။ဘာလို့လဲဆိုအဲ့ဒါသင်ရဲ့အကျင့်စာရိတ္တဖြစ်လာလိမ့်မယ်။အdonghnak ah watch your character, for it become your destiny. သင်ရဲ့အကျင့်စာရိတ္တဟာသင်ဘယ်သူလဲဆိုတာနောက်ဆုံးတော့သင်ရဲ့ပန်းတိုင်ဖြစ်လာတယ်။Na zia na sining cu a donghnak ahcun na comi le na goal tung ah khin a rak cang ko. Hihi Mirang holh lawng nih a kheng, Kawl le Lai han kheng a har ngai. Nain theithiam ko lai dah ka van zum ko. Cucaah kha vialte na destiny, na goal tung, na comi, na sining a donghnak bik kha khoika in ai thok ti cun na lungthin in ai thok. Cu maw? Kan lungthin, kan ruahnak, cun kan khai kan ruahnak nih ai thok i donghnak ah kan comi si. Tahchunhnak ah tutan khem tuzing a rami vialte hna online ngaimi tel lo hika hmun rami vialte hika hmun hi tuzing ah ruah lo pi in thawh sual in a rami na si ma? Mi nih hin ihkhun hi lang in cawi bantukin an rak i cawi putmi na si ma? Sile a liam ciami caan chung ah hi camp ah ka kal lai tiah ruah cianak na rak nei wa nei lo? Na ruah ning tein atu ah a tak in hi caan cu a phan ko cu. Si lo maw? Rak i ruah cia hlah sehlaw, cu ruahnak rak nei hlah sehlaw, tuzing hika hmun ah nai tel kho hnga lo. Si lo maw? Cucaan cu na ruahnak vialte cu na tuahsermi le na bia le na zia le na sining le na goaltung an si lai caah na khuaruahnak a biapi. Biafang dang ka chim ahcun khua kan ruat timi hi thlaici kan tuhmi dawk a si cu. Khua kan ruat timi thlaici kan tuh kan tuh deuh deuh ah hi kan tuh ning tein kan zun ṭhan te ko lai. Kan i chuangmi Indiana i pakhat i pakhat pa nih a tongmi maw thlaici tu he pehtlai in anih kha a dam lo ngaimi te a si i sizung a kal lengmang i sibawi te nih si an pek lengmang i a zoh lengmang a dam kho lo sibawi pa nih a hal i um tuah tu hi si ṭha ṭha pawl kan pek lengmang na na dam khawh lo le kan hal tuah lai a ti. Nik zarkhat ah rawl rawl salo buh rice hi thamin ma cu buh hi zarkhat ah vei zeizat ah na ei tiah sibawipa nih a hal. Le Laimi cu nan theih bang ah khoika ram kan phan zong ah Laimi le buh cu ṭhen awk ṭha lo i maw Lai rawl bak buh bak kha kan ei tawnmi si thaithaw zan ria buh bak kha si ko cu. Zarkhat ah vei zeizat e kan dit Laimi ca cu ni chat kan ei ko cu. Doctor a zarh in salo nikhat ah voi hnih ka ei ti. Twice a day. Nikhat voi hnih ka ei, zing voi khat, zan voi khat a ti le. Doctor pa a lau tuk a ruang cu buh kha rice kha a zawtnak he ai huat tukmi a zawtnak ca cun sivai bantuk a si. Buh ei lo dingin doctor nih khin a cak i amah zawtnak he pehtlaih ruangah khan maw na celh loin na ei hmanh ah khin tlawmte atu i zingkai Korea pawl nan pekmi hrai khat tia te ka mu ka hin biatak te ka rawl ṭam lio i ka ei ahcun ṭhuam khat lawng si mi te ding ah maw ka pek hnga ti bantuk ka ruah cu hu mayau di mayau ko seh capo si maw ka cu kha bantukin na celh lo tuk i buh ei lo in na um kho lo si ahcun zarkhat ah a tam bik voikhat maw voihnih te lawng kha va ei te tiah khan a chim. Atu cu voi zarkhat voi kha si lo nikhat ah voihnih bak thaithaw zan a ei i cucaah doctor pa a lau tuk cang. Oh, no wonder why you can get any better. Cucaah pe na dam kho lo hi zeitin me na dam ne lai ti. Na ca i sivai a simi buh kha hi zatpi ni chiar na ei i na ca damnak si hi zat te nih a zeitin hmanh hi an damter kho bal lo a ti. Sivai pei na eimi a tam deuh cu sinak in a ti. Laipa nih a timi cu cuman cu kheng hnih ka eimi ka chim rih lo hi a ti. So ka point cu cuka zawn ah kan ca i sivai a simi kan ei a tam deuh ahcun si tha nih a tei ti lo. Zeidah si ti ahcun nanmah cio zong khuan na ruanmi hi thlaici na tuhmi si. Na ruahmi ah zei kong dah na ruah lengmang a biapi tuk cu. Inn ka ṭin ah zeidah ka ei lai, zeidah ka zoh lai, khoika dah ka kal lai, hau he dah kan i chawnh lai, zei movie dah ka kal lai, zei bantuk thil ka shop lai ti lawng te na ruah peng cu. Na ruahmi ah ka tawi ka chim ahcun hmun thur ruahnak lawng te kha na khahter. Rawl ul i thlacamnak kong, Bawipa ca i caan peknak kong le midang zeitluk in ka dawt khawh lai timi ti bantuk pawl ruahnak ṭha, ruahnak hmaan, ruahnak a thiangmi biatak ai ruahmi kan tlawm. Sivai lawng te kan ruah peng tikah chu nitlak nazi 24 chungah well nazi paruk cu nai hngilh caan ah hoi rel piak selaw nazi hlei khuai 18 chung vialte na khuarualmi hi hmun thur lawng te kha na tuh peng cu hmun thur lawng te na tuh sivai lawng te na tuh tikah zeitin hme na dam khawh ve lai. Cheukhat le bang cu Pathian bia hrimhrim, Pathian kong hrimhrim a ruah hrimhrim an ruah lo. Cucaah an zaw bak ve. Mah ruangah Salm catialtu nih pahnih te ka van chim lai ka van dihter cang lai. Psalm number 119 relnak 97 Psalm number 119 relnak 97 ah hitihin a chim. Bawipa ti na phunglam cu ka duh tuk nak ah na phunglam timi cu Pathian bia kha a si. Von ka zulpiak ta. Maw Pathian, na phunglam cu ka duh tuk nak ah cu lawng cu chun nitlak ka ruah peng. Kai lawm. Chun nitlak Pathian bia lawng te ka ruat tinak a si. Cun Filipi ngan pali relnak pariat cutu cu a hnu zanlei rawl ei dih hnu ah kan cawng ṭi te lai. Cucaah nu le pa u le nau na kanmah zawn lawng kanmah ca lawng kanmah duhmi lawng kan ruat i hmunthur bantuk khuaruahnak lawng tein na nunnak a khah chung cu na zaw chinchin lai, na tlau chinchin lai, na nun a rawk chinchin lai, na buai chin lai, na si a vang lai. Cu pinah nangmah le nangmah harnak fahnak nai pek te lai. Mah caah homework zoh lo Bible i, i, i ve lo dingah von ṭial ta u. Rome ngan 14. Tawi te si. Relnak chikat te ka von make sure ta lai. Relnak pasarih pariat si ko in ka theih. Nain double check. Rome ngan 14 relnak pasarih pariat aman. Rome ngan 14 relnak pasarih pariat. Von ka zulh piak ta ahohmanh mah ca lawngah kan nung lo. Ahohmanh mah ca lawngah kan thi lo. Kan nun ah siseh, kan thi ah siseh, Bawipa ta kan si. Alright, tawi te si ko lo maw? Ahohmanh mah ca lawngah kan nun lo, ahohmanh mah ca lawng kan thi lo. Kan nun ahcun Bawipa ca kan nun, kan thi ahcun Bawipa ca kan thi. Cucaah kan nun ah siseh, kan thi ah siseh, Bawipa ta kan si timi te kha tuzan ah kan nih kan kan chim ṭhan hna lai maw? Tawite si caah khin Bawipa ta kan sinak mah ca lawngah kan nun lonak ding ca i cinkennak ding ca khan a si. Sile kan dih le kan dir hna lai. Minute 15 cu hmanthlaknak caan si lai i cu khawh in ruainak le kan kal hna lai maw? Hi lungthin kong kan cawnṭimi chuncaw ei dih hnu ah kan peh ṭhan te lai. Zeitin in dah kan lungthin kan i veng ning salai timi pawl zong tunai ah tlawmpal tak kan chim cang i kan peh rih lai. Cu pinah lungthin veng a herh tuknak a biapitnak kong pawl zong kha kan peh ṭhan ti ko lai. Sile tuzing ah thlacam ṭi ding in sawm kan duhmi cu Bawipa nih kan relmi a bia ning in minung kan thinlung a kan zohtu Pathian a si. Kan lungput ning le kan ruah ning in kan nun ah a kan pek lengmang a kan cham i cun minung hi a zermi le lungthin hi a zer tukmi khuaruahhar thil theih a har tukmi mah le mah man i fian khawh lomi kan si pinah lungzawtnak a ngeimi lawngte a buai kan buaipimi ai dang, kan zawtpimi ai dang, kan duhmi kan tlaihchanmi ai dang cio. Cu ai dangmi lakah ai khahmi pakhat cu Pathian ca i biatak in nun ai timi an tlawm tuk. Bawipa kong a ruatmi an tlawm, Pathian bia a ruatmi an tlawm. Bawipa a tlaihchanmi, Bawipa Jesuh Khrih a dawt i Khrih ca bak i pumpek nun dingmi kan tlawm tuk i mah ruangah vawlei ta lawngte kan ruah tuk nak ah kan hakau tuk nak ah cancer zawtnak bantukin kan si i her le her loin kan si kan el kan buai. Cu bantukin kan sinak kan sining na sining nai fiang ahcun Bawipa ka zawtnak kai theih, ka lungthin zeitin lei in dah kai thlen a herh timi le zeitluk in dah a hmaanmi ruahnak lungput ṭha ngei ka herh zia tuzing na ka hngalhter caah kai lawm. Ka hakaunak vialte ka ngaithiam, keimah zawnnak ka ruah, keimah zawn lawng ka ruahnak vialte ka ngaithiam. Nangmah tu tlaihchan loin vawlei lei le ka taksa duhnak lawngte ka rak tlaihchan ka palnak vialte ka ngaithiam law nangmah caah nangmah duhning te a dammi nunnak certi nunnak ah a luang vemi ka siter ve law ka bawm ko. Damnak tling ka pek, luatnak ka pek law ka nunnak ka lungput cu Khrih lungput bantukin ka thlen piak ko tiah kan dihlak in sual ngaihthiam nawlnak, bawmhalnak, lawmnak biachimnak, thlacamnak kan nei ṭi lai i a saupi thlacamnak in amen kan hrawm ṭi lai mu. Thlacam ṭi usih. Hallelujah, cungnung bik Bawipa ka Pathian, na cungah kai lawm. Tuzing ah Bawipa kan thinlung veng a herh zia, a biapitnak Bawipa na kan cawnpiak caah kai lawm. Nangmah thawng lawng lawng in a si. Bawipa, minung hi kan dihlak tein lungthin hi theih a har tuk i cu pinah a zawmi lawngte kan rak si. Kan lungzawtnak kan buaipimi ai dang cio dih i cu bantukin lungthin zawnnak in kalhlan peng ding ah na kan duhpiakmi a si lo. Bawipa, hmailei ah hi kan lungzawnnak chungin luatnak damnak kan pek ko. Vawlei le vawlei ta lawngte a ruah pengmi si loin vawlei minung bantukin lung a hak i lung a khongmi si loin nangmah duhning tein Khrih lungput a neimi kan si khawh nakhnga kan thinlung kan ruahnak kan thlen piak ko. Bawipa ka Pathian, kan nunnak Bawipa cu bantukin kan sining kan ruahnak vialte nangmah nin na cohlan khawhmi nangmah lawmhtertu ruahnak ṭha nangmah nin Bawipa na sunparnak nangmah ca in nun dingmi lungput a neimi nunzia ngeimi kan siter law lam kan hruai ko. Kan palhnak kan ngaithiam, kanmah zawn kan ruahnak vialte kan ngaithiam, kan hakaunak vialte kan ngaithiam, kan thathutnak vialte le kan kanmah duhnak lawng tein Bawipa kan buaipimi kan palhnak vialte kan ngaithiam. Bawipa, hi nu hmailei ah hin na kan duhsak piak ning tein thinlung veng a herh zia Bawipa na kan cawnpiak bantukin lungthin ven zia a thiam i nangmah duhning tein lungput a dingmi le lungput a ṭha Khrih lungput a ngei i a nungmi nun nun ai thleng taktakmi kan si khawh lai na kan cawnpiak law lam kan hruai law kan bawm ko sawh tiah zaangfah kan nawl. Ka bia cu a lakin ka sinah a kir lai lo. Tuah seh ti ka duhmi ka thlah hnawhchanmi ka tlinter lai timi na biakamnak cungah kai lawm. Cu na bia ning te hi na fale vialte nih an thinlung anmah tein ai veng khomi Khrih ca bak i a nung i vawlei cungah sullam nei takin a nung khawhmi an si khawh nakhnga ka Bawipa na min thiang thluachuahnak ka pe. Na duhnak vanram ah tlin bantukin tuchun in na bia cawnmi na fale vialte cung zongah Khrih thawngin tlinter ko. Chikkhat kan i dinh chung rih lai. Zanlei a tangrim kan caan vialte zong nangmah duhning bangin lam kan hruai chin ko sawh tiah khamtu Jesuh min thla kan cam Pathian. Bawipa nih thluachuah pe chin hna seh. Ṭuanvo a ngeimi hna nih hmanthlaknak ding ca kan hruai te lai. Ahohmanh chuak lo te khan hika zawn hi group hmanthlak kan van i thla ta hna lai.